Sapxaraki, uksarus arunt'arakiñäni jilat kullakanakar. Ukhas sasin arunt'asiñäni, kullaka Mari. Kamisaki kullaka Juana, jilata Felipe, jilata José, ukhamarak jilata Roger, juparus arunt'arakiñäni, mä suma urukïpana, kullakit jila, kunamakis jichhüru sart'asiti, hasta qamart'atäkaraki, niyaw llätunka pachaxaraki, jampi yaqhipanaka niyaw isis t'axsuratäxpacha, yaqhipanaka inas phaykatatäxchi, niyaraki mistawayxapachat, yaqhipanakax aljasir sarawayämp, sum kun ch'uqisituks aljanawayä, ch'uqis jilxatatas ukat imasiskayät ukaks aljasxasas, qullqisitan utjasirakit. Ukatxa, ch'uxñachunak, muxsachunak yaqhipanaka inas aka invernadero ukan uywasiñ atipxarak, ukat jupanakax uks apxart'aswapchi, jalawayapxarakchi. Ukhamat jumanakas arunt'anitapta mä suma urukïpanay taqinitakis sasina, kupikayumpi qallarañäni. Ampi aka Facebook uka tuqisa niya uñt'anxapxaraki Radio San Gabriel Aymara AM, ukhamaraki Radio San Gabriel Bolivia, jall uksa tuqi, jumanakas arunt'anitapta mä jach'a arunta, walikisiptati kamisaki, hola, hola, sas aruntaña. Amparat maythapiñan, ¿no? Ah, ukhama maythapiñan. Ah, ukhama. Jall ukhama. Ukhama maythaptasiñan. Ukhama aruntasipxixchi, mamanakax. Jichhani aruntasxapxätat ukham saraksisa. Ah, kunatani, viruelanita, o sea. Ah, viruela de mono, COVID-19. Nina, viruelani, ukham ch'usakis, jani kuna qulunaka, jani qulunakani. Tatanaka kunjams aruntasipxixa. Tatanakaxa, hasta liq'irasipxixancha. Kun cajar uñtat liq'sasxapxaraki. Warminakax kamisakmam, saki arunt'astan amparampiki. Jall ukhamaw kullaka jilanaka, jumanakasa arunt'anitapta, mä suma urukïpan taqinitakis sasin, ukhamat qallant'añäni aka wakichäwisa. Ukhama kullaka Mari, kun sasina qallant'añäni munata markachirinaka, pachax jank'akipuni jaljarakix kullaka Mari. Provincia tuqinakan jan pachanikiw jalnaqt'apxaraki, kunalaykutixa yasta jallu purxatxañapa sasina, akürunaka yasta vanunak allipchi, yasta vanunak ch'uqi yapunakarus q'ipipchi, yaqhipa ukhanakan ch'askanakasa, t'ajanakasa, ukanakas phichkat'añarakichi, ukhamapachay kuna t'aja, kuna ch'aska situ jilata Felipe. Kunas ch'askax, uma ch'askata situ. Uma ch'askata phichkata situ. Janiw k'antapsi no askarakta sama ukhama. Ukhama kullakanaka jilanaka, chani phichañ ukch'axiti kullaka Juana. Kunatixa walipuniwa ninaqtawinaka akürunaka utjawayx, ukat wali llakikixi ukax jiwasataki kullakit jila. Ukampis chhaxnaya uksa niyas na qullana uksarusa walpuni yuspagart'arakta jalluwa purxat'away, janiw walt'apunïkit, pero purxat'away ukat ukax phajtawaypacha wallks, hasta uraqi q'ala parintataxa, ancha yaqhip chiqanakan umakipiyan utjarakitixa, ukat chay yaqhip chiqanakar jani purxatawaykatañat kullaka Juana, uka wali llakisiña, purxat'akispa sasin mayiñan qullana ukisarusa, chay yaqhipanakaniya qunquripxaraki uka lumanakana, mallkunakapay hasta mama t'allanakapa sarawayñan, mayisiniñan, saskat. Jall ukat jallunas purxat'arakchi jupanakarus jallallt'añäni, kunayman comunanakan ukhamax mayniti makati hasta taqinitakiraki jallux purxat'anixay jupatakikikchitix, ni ukhitarukis purkarakinit ampi ukhama. Jupan yapunakaparukis purkanit. Ajá. Taqin yapupar. Ukat khitinakas hermanos evangélicos, jupanakas walrakwa qullana ukit mayipxaraki, inasa jiwasax aka jakawina juchanchasiwaystan, p'amp'acht'apxita sasin ukat. Ukhamarakipï sapüru juchanchaspachätan ukatxa. Janiraki p'amp'achaw mayisktanti, Juanita, vas a disculpar, me vas a perdonar, te he mirado creo que medio chueco, sasa ukham. Jani sisktanti ukat. Ukas mayisiñakirakispay, kullakanak jilanak sasin, jiwasañäni kullaka Juana. Ukhamaw kullaka Mari, jisa akürunakaxa, yasta ukatjama jallu jan purxatxiti, jiwaspar ch'unch'ukistana, Pachamamakarus q'añucharaktan, ukham. Ukatxa sapxaraki wali auto utjchi, yasta uka jaqinaka contamina, ukat jiwasax ni kunapäktan, sapxaraki uka bolsitanakat arustan uka. Janiw sint q'añuchkit sasin sasapxaraki, pero janiw ukhamäkitix, no, yasta akürunakax autox walipunixi, utanakas calaminkamakixi provincianakansa, narjasti jichhüt utacht'ata, ukatxa adobit ukham, jichha akürunakasti provinciana purt'xtan uka, mayakaxa ciudadarus purkaraksna jach'a markanakas ukhamaxaraki ladrillo utkama, calaminkama killijuski. Ukhamanakaxi, ukanakampi jan walt'ayxaraktanti, ukat jallu jan purxatxarakchit munata markachirinak, philla qhipawjanx purxat'i, uka wali askiraki, no, yasta, uraqix yasta, ni sinti thayax phusxpachatix laq'ampi, may sartix thayaxa, laq'ax muyt'as, muyt'as sarxchix, ukat akürunak jallux ukax janiki ukhamakarakitix kullaka Mari. Na, jumaxa, ya llegas, chocas, ya, ni kutax ch'iyarat. Chocaki purxtax ut. Te has teñido tu cabello, sasa, ukham sikt'atjama. Ch'iyaraxitaniya, may chuchiki purxix ñik'utas, ukhamay ukat janq'u chumpanisas may laq'a saminikix isimasa, ukham. Jall ukhamapï, ukat chaycha akham purxat'i, ukax janiw ukas utjit. Niyaw masuskayät, yaqhip pachax janiwa Pachamama uraqit yäqasktant, ukat kamachtansa, calamin utanakxa lurart'astanay walikiski, uka maynisaskir khus khusaw wal jan walit sasa, ukham. Ukampisa walikiski, pero uka calaminanakax mayni akax junt'untiw si, ukat laqampuruxa, kunatix mä capa de ozono uñt'ata castellano wasarun, ukat ukax mä lip'ichïkaspas ukhamaw si, ukat uka lip'ichir junt'katasin q'al sillp'aptayxix si, ukat juk'amp, juk'amp sillp'aptxi, ukat wast willkas wali ch'amamp uñjatanxix si, uka sillp'axix si, ukay jark'askirïpacha nayra maranakax, ukat maratjan, maratjamax juk'ampiki qhatt'asxix ñas. Lupix mä qawqha k'atanakan yast kun qhatt'asita isim yast uka, aka mantamsa qhatt'asita laqapuni wañchxani ukax ancha. Pero ukanakaw utjarak, ukanakats amuyt'arakiñän, ukax mä salud ambiental, ukhamarakispay educación ambiental, jall ukanakas utjañapaw sasin. Jall ukhamat jiwasasa arunt'asisin markachirinakampi aruskipt'arakiñäni, aka wakichäw taypi, ukharuwa Niyapuni hasta jawillt'atanakas purt'anipxarakinixa. Ukhama kullaka Mari, jawillt'atanakas niya purt'anipxarakini, wal jilatanakachin, inas maynikichin, inas q'uthuq'ipxarixarakstan kullaka Mari, yattan. Yaqhipacha purinipxi, wasuru purt'anipxi, ukat hasta phuqakïnakan, kun janitaki ch'usasiyäta, ukat juma lurawinakanirakïta, ukat sarañaraki kawkhasa. Ukapi kullaka Mari, niw, muytanwañamaraki, kunakan taykantxarakchiti. Aka llakiska, muytanwañamaraki, kuna viernes muytanwayt, kuthumaraki lunes, sas, kut. Chiqaru khitiraki mischin, ¿no? Ukhama mischin. Josearaki saran jichhu, ukat jan uka Felipechin. Jall uka muytanwañaraki mä k'anak ukatas. Akan q'ala kun awilaptxsna, achachipxsna, sixa, kun waynakiskañasa, jilata Efraín kamis. Kuttaskix waynarxa ukham. Mayni jilatamp ukham, panini kuttapchi akan, maynikiskancha panini, kuttiri. ¿No? Jilata Efraín jupax wali waynitaki munix, waynituki, ¿no? Quinceañero uñtataxi, sapüru maquillasi kunampi k'uchaski. Q'ala janq'upi. No, janq'u, janq'u, yasta uka janq'u maquillajipa q'ala flacpuna. Dejaraki q'al nasaki wayxasiskaraki jilata Efraín. Purakas utjañapäkit, hasta waynitukipiniñaxa, sika. Niya mistsux, sixa, hasta piqutas irt'asita mistsu, si ukhama. Ukataki. Deportivo, ukan, ukati, hasta ukataki ukhama, hasta waynachaspachaxa. Jiwas anchhiki taykaptxarakta. Ukhamakiy kamachkarakiñän kullakanak jilanak. Ukham purt'anipxan ukaxa aruskipt'askañäniw munat markachirinak purt'anipxaniw jichha. Janin ukaxa coyuntura nacional ukat aruskipt'añän. Kunas coyuntura nacional wasurusa, octubre 2003 ukat aruskipapxayät ukat pacha q'al taqatawayxapxitux ukat as jilata Efraín alaqaraki as kun khiwnaqasinxa namantañän sas ukat ukanakat inas aruskipt'awaysan jaqimpi. Aka phaxspachapuniw amt'asiraki ukax ukat. Aka urunakax mayni kullakasirix wali llakiwnatakix si kunati jupanxa, yuqitapajan mayampitak saraqawayxatan, sarawayxatan, akhama ch'axwa utjawaykipana. Ukat waynitunaka yaqhipachax as kun wali, kun nayapi kunas chachat sasin sarapxaraki ukat. Jall ukhamay inas utjarakchin, ukampisa, jichhaxa mamitapax llakt'atakiya, jupax sapsap yuqaxansi kullakitax ukat. Jichhaxa ni khitis yanapir utjitut nayaki ukhamas, uka jay ususchi ukat, ukay yanapchitan wallks kuna, jisk'a usutäkipans kun mä junt'umits, asxart'aychitan sayätsi. Jichha sarawayx sasin kullakitas jachaqt'as. Jall ukhamanaka utji Juanita. Ukhama kullaka Mari, wali llakisiñjamanaka 2003 uka maranx nayax janiw uñjtix kullaka Mari, nayax ukapachaxa provincia tuqinkaskatan. Ukatxa yasta provincianxa yasta radiotaki ist'iritxa yasta ukhanix jiwatax sas, yasta Río Secon ukhanixaraki, Sejan ukhanixaraki, ya ukakiwa. Jani sumpun nayrajamp uñjtix kullaka Mari, ukatxa yasta. Jichha purinta ukhapis saski suegraxa yasta. Maynix waynuchu mistaskirsa aka utat yasta sara sasin. Yasta may ukharu yasta palla pallanaka yasta walampi yasta jiwataki fillas qutsut uka. Pucha. Mayni kullaka ukhamarak mantasinkansa irnaqawit uk yasta ñawtar puriñamp ukarux ukakipkarak yasta jiwat uñch'ukita jarkamuni jiwarayxiri. Axsarañjamapunira mistuñax sasa parlaski ukat. Janiw na uñjirït kullaka Mari, jumasti. Nayaxa khaya pataru qutsuwayxapxituxa, wila masinakax, ukar sarxapxañamaw. Akan janiw, tawaq waynanakas q'al thaqsutaspa, ukham arunakaw utjxänxa. Ukat patarupi nanakarux qutsuwayxapxitux mamitax, mamitaki akankänxa. Ukat hasta jupaki ukax, ukhax usutakirakïn mamitax, ukat ukhampacha mistiri jupax, ukat. Nanakax kayuki jut sarapxirït provinciatxa manq'axayan utjchindi, Juanita. Mamitax usutakirakïn, ukatxa, kayuki q'ipirantanipxirït kisum, ukat q'al thaqsusipxarakiri. Kuntakis aptaxsa, aljañataki appachat sapxirït tiyunaka. Jani ukham mamita usutakiraki, ukat nayax manq'asiñataki apast sasa ukham. Ukatxa arumanakawa, hasta ukhamax pasanipxirix waljanipuni tatanaka, mamanaka, q'ipt'asit, ch'uqinaka, ch'uñunaka, ukat arumampacha, ukan hasta vigiliapachaxay, ukat q'al thaqsupxitux lij uñsupxi q'ip, ukat juk'itaki, uka pasayaniraki, nanakatakis yaw sas. Kuna aycha kharitanaksa, juk'itak apasiniñän Juanita, ni waljakan. Ukat viachar purxasin q'al na tiyaxamp jutirïti, q'al tiyaxarux wayqxapxirix, hasta ak alxit, uk alxit lijo, ukat jani aljañatakirikiti, manq'asiñatakiri. Jawkhamanaka utjir, ukatxa, chiqas uka, nakxa, aka Ceja, ukhanak janiw nayax sarnaqirïkt niyas ukanxa, ancht'atapuniri, ukhan televisión, radios, ukanaka, wal arusinipxiri, ukat periodistañas ukhax janiw jasakpachanti, jichhürunakax periodistas utjaraki, a ver, akxarunakan jawillt'añän jupanakar, yaqhipanakax jilirïxapxiwa, Yaqhipanakax tawaq waynäpkarak, ukhanakax qalltasipkarakpachän, ukat maynipis sasirixa, nayax ukhaw qallarayätsi, uka prácticas lurkayätsi jupax. Ukat yast may sijaru khithapxit yast, niyapuni yast mä balax yast p'iqipatpin pasawaytux si yast. Turpatpin nax qhispta siri uka jilata ukat. Yast ukhati may p'iqir wakt'itaspan jiwat arixät anchhitax sasinxa ukham. Ukhamanakay jichha, ukat jichhakamax niya 20 maraxatanay kullaka Juana, laqapunixatanapachax ukhamax yast ukatpi wasurus mayni waynitu jila puriniskän. Jupax 10 maranirït si jupax ukat ukhas llakisirït nax tataxät kunäkanich sasin si ukhamay ukat. Wawanakax walit jiwakïstanxay ukat. Ukatay yaqhipachax awk taykax uk yatisinjamay yast patarus kun kawkharusa uskxistux ukat. Jiwasax kawks uñtsnaya. Uka balanak aka iramanakan yamas walipuniriw si kullaka Juana. Ukapachanakaka radiokis ukhan yast jupanakax jutantapachachinxay jall ukhamanakay utjan aruskipañän sasin. Kullaka Evasa ukhax walirakiw arxayt'asirax. Ukhamapï kullaka Mari, wali llakiskañätapana uka maraxa, yasta. Uñjsnan, uka jach'aksnan, nayaxa 2019nak sustjasta uka ukham casi ukhamar purtan. Ñanchäkan, pero ukham. Ña hasta jaqinakas sartxän, arumanaka vigilia mistxäntan, ukham. Hasta k'awnanakas mä k'awnaxa mä waranqar purxän, ukham, hasta aka 2003 ukax wali jaya phaxsïchin, pä phaxsïnaxay. Yasta ukhakama yasta, janipuni kuna maq'añas alasiñ utjpachänata, seguro saski nayaxa, jani uka gasas utjirït, lawanak paylltasir sarirït, ukham phayasipxirït, sasin. Yasta gasas janiw utjpachänti ukapachax, walipuni t'aqhisipxix, jilat kullakanakax, yasta jupanaka yatipxi ukatxa inasa, uksa tuqit amuyt'animanapxasma, jawsant'anipxasma, amuyt'anisipkasma, ¿no? Ukapachax yasta nayaxa, janipuni kuna maq'añas utjänati, mä cebollax 10000-änaw, 5000-änaw, sasinsa, sapxarakispa, yasta uksa tuqitsa jumanakax amuyt'anipxarakisma anchhitpachax munata markachirinak. Jani wasuruk amt'asktanix 17 de octubre, octubre negro, sasin, jan ukasti aka octubre phaxspacha uksat arusiskañän, amuyt'askañän munata markachirinak. Ukhama? Ukhamawa, ukhamawa kullakanak jilanak, jilata Octavio Mamani, juparus arunt'arakiñän, jupax isch'ukt'anistu, saludos, sarakiwa kullakanak arunt'anipxsmaw si kawkitix ciudad de Cusco, Perú. Ay, suma tata, uka Cuscoruna sarawayiristchu, jamach'iturist, ukat jalanirist jilata, ukat tumpt'anwayirisma. Kunas uka Cuscon manq't'asipta jila, inas yaqhipanakaxas. ¿Cuál será la comida típica? Sasa, ukham jupanakar arunt'añäni, ukampis jupax sintonizando por vía internet, si uka llika tuqi jupanaka isch'ukt'anipxarakisti, inas aka Facebook, uka taypis, jall ukham, ukhama, nanaka ukhamakïpxarakta sañän, ukhamax kullaka Juana, ukhama yaqhipanaka hasta q'ala fachadamp apkat sitapxañamay sapxarakistu, ukat jani ukhamakïñäni, wasasakiraktanay. Jall ukhamaw jilata, arunt'atat jilata Octavio Mamani, jupax khaysa Perú, Cusco markatpach isch'ukt'anirakistu, jupanakar arunt'añäni ukhamax. Ukatsti markachirinak niyaw saskayät jumax, ukhamax jumas kullak jila jawst'aniñ munätaxa, jawst'anïta, a ver, uñjañän anchhitinas purt'anipxan ukax, niyas jupanakamp ukat janin ukaxa, jiwasakan arusiskañän. Amthapisina, octubre 2003, chiqasa, walja pachänwa, ukatxa jaqixa, aka Ceja tuqirux arumaki alasir sarapxän, aljasiris 4 willjtapach, 3 pä willjtapacha jaqix laqa phuqhapuni sarnaqirix uka tupunxa, avenida uka llusk'athakin ukat. Ukhanak aljasir, alasir sarapchi ukat pitutakixay waykax, siqisiña, jamp'itanakatakix ukhamarak, t'ant'axanawtx sinti. Ukat jumas saskayäta lawanak hasta apar aparapuni pallasipxän ukhamax ukat. Uka lawa aljirinaks q'al sakisxapxänay, ukat hasta ukhamanakaw utjän. Ukat phurunak pallasinir sarapxir aka Viacha uka pampanakar, uka laja pampanakar sarapach, jall ukhama nanakax provinciat wal t'ul q'ipisinipxirït walja. Ukat niyakiraki aparayasxapxirït aka pampanakar, aljikitay sasinay mamanakax jaqhat, jikxatxapxiri ukat tiya, ukat hasta qhawqha horas, Mari, provinciamataka nayax 5 hora, 6 horjamapuniw. Ukat sayt'anakampix juk'ampixi. Nanakax jisk'a kaypachakïpta, ukat tiya irpirix, uka irpirix, ukat hasta jupax laqaraki sarix, ukat qaritäpta, ukat thayjasiriw, kayuxay phallsutapuni puriniña. Ukham qunt'atax anchakjamakiriw. Chhanjamaki purxiristi. Juman jak'aki kullaka Mari, nan juk'ampipacha. Nan juk'amp jayachxa. 3 urut purin saychi kayux. Jayaw, jayaw. Pueblojataka. Autotak jay ukha walja ursarsta. Autojat, autot 5 urachxa uka micronakat, cha minibusat 4 ura. Cha puriniptat ukhatxa, janipini kayux jutapxiripti. Janipuni jutapxta, janipuni. Bicicletat nanakax yanapasipxirit, bicicleta. Ukat jalanipxirit, ukay ukhas, kayuk, kayuka juk'ampirakispa. Bicicletampix niyas ukat cha, ukan bicicletat kayuraki ususxixa. Jall ukhamaw ukat bicicleta saniki pasayxapxän qhiparuxa, yasta motonaks q'al jark'antxapxän. Jall ukham yaqhipanakaxa ch'ikt'asipxaraki ukat manq'añ apantanipxarak ukat alaxt'ap ukat ukanaka utjan, pero jall ukhamaki utjan kullakanak jilanaka aka pachanakan, munat markachirinak, jichhürunakax janiw ancha ukhamäxtant, walikiw qamasxtana, jichhürunakax janiw ancha llaki utjit, ukat qullanaw ukan munaspat ukar waystamp kutt'añan ukasti sumanak qamastan. Ampi ukhamatwa amawk'it uksa tuqit arxayt'awayapxsman, a ver, jichhaxa chillpanaka utji ukat kutt'anisin, jan purt'anipkani, jawillt'atanakax ukax aruskipt'askañäni ukanakat, purt'anipxan ukax k'umarakasiñatrak arusiñänixa, aka diabetes usux walirakiw jichhax llakisi kullaka Juana, janiw uka usuxa, wal usuyktama uka diabetes ukan, jan uka mäkatjamatak ch'ukhaqtawayxtax, yasta umak munasta, uma pharjtam, yasta umxa, umta, umta, yasta q'ala t'ukharstawayxtax. Ukat ukanakat amuyasiñaw, ukhamax ukat ukanakat wamak'it aruskipt'añ wakt'ayaraktan, jilata Cleto, jupa purt'aniñap inas purt'anirakchini, jupar usuyt'askaraktan. Ukhamaw kullaka Mari, jilata Cleto Mayta, jupar usuyt'ataskaniw, jupas arxayt'askaraksani, jichhasti pachax jank'akiw jalaraki, 9 de la mañana con 26 minutos ukhamaxiwa, ukasti yasta wakisispawa radion yatiyäwinakapampi phuqt'aña. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Me di cuenta que mi madre partiría antes que yo. Decidí quedarme y cuidar de mi gente. Ahora vivo con la intención de ayudar a todas las personas que sufren de cáncer. Porque la esperanza es una forma de lucha. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. Las diferentes marcas de decodificador tienen accesos similares que varían entre uno y otro modelo. El deco que actualizaremos es de la marca Tub 4K modelo Wara. Con el control del decodificador, apretamos Menú y luego Instalación. Nos desplazamos hasta la lista de transpondedores. Apretamos OK con el control y luego podemos ver las frecuencias de todos los transpondedores que se usan en el satélite. Seleccionamos las cinco frecuencias con el botón OK. Apretamos el botón azul en nuestro control para explorar y buscar los canales. Nos aparece la ventana en la que es importante cambiar en el menú de tipo de canal a libres. Si no hacemos esto, nos aparecerán los canales de pago de Entel innecesariamente. Apretamos OK y empezará la búsqueda y actualización de canales y radios. Cuando acabe, confirmamos y guardamos los datos. Realizamos una búsqueda de los canales y veremos que están los canales que teníamos más los nuevos canales. Habríamos concluido con la actualización del decodificador. Si tienes aún canales sin señal, solo debes borrarlos desde el menú, lo cual les enseñaremos en otro video. Ya no destruyas más tu vida. Estamos para ayudarte. Ya. Todas las tardes después del colegio solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Me di cuenta que mi madre partiría antes que yo. Decidí quedarme y cuidar de mi gente. Ahora vivo con la intención de ayudar a todas las personas que sufren de cáncer. Porque la esperanza es una forma de lucha. Sapxaraktamsa, amp sum kullakanak jilanak laqapuni hasta alt'asir sarapxam, utjaskiw aljart'añataki siw autonaka machaqa 0 kilómetros Toyosa ukhamata, jupanakasa jawillt'anipxaraktam kunaymani modelos jisk'atjam jach'atjam utjapxit siwa, machaqitaki flamanampi ukhamax 0 kilómetros alt'asinipxam sapxaraktam, wila masinakampis muyt'anipxäta, jan uka irnaqawirus ukat sarasipkät, ukan hasta kun, hasta p'atakisktan jiwasax laqay sartpan autox amp sum kun pasajero aptasis, apnuqasis saraskisti sasin, tata q'iwirirus tuqisktan ukham, jumanaka pachpa apxart'aswayapxät qhana tuytawayapchitasi ukhama. Jall ukhamata. Ukampis jichhaxa modelos uñjt'añatakix llika tuqi mant'apxäta www, ukhamaxa, toyota.bo, www.toyota.bo, q'ala akaxa minúscula ukakama qillqt'apxäta. Jan ukasti redes sociales uka tuqirus mant'apxarakismawa, ukatxa, ukharakiwa jakhuwinaka, uka tuqir jawst'apxasma inaki, ukhama janiwa payllapkatas kunasa, 817 52 00, 817 52 00, Toyota uksankirinaka ukhamat jayt'asinipxarakampi. Jichhasti ukhamatwa chikañt'asistan kullaka Juana, jichhax kun jawillt'atanakakamachi sisa. Saskapun kullaka Mari, jisa, q'utq'ipxaraystanxa sasa. K'usillu q'ipt'atätanaya. K'usillu q'ipt'atätan, kamachkakiñan. Awist'anxsaspan, jani jutapkät sasin, ¿no? Ukhamay, jawillt'asisksnanay. Ukapi, jinchut wikt'añän jilata Cleto Paro. Kamachkarakiñän, ukhama yaqhipachaxa, ukampis jichhaxa, kunas kunapan kawkis kawkïpan yassax. Octubre 2003 ukhama q'ixutatañäni. Ukat, ¿no? Wal jilatanakaru jawillt'anipxaraksma, uksa tuqita. Yasta jawsant'anipxam sasin, ¿no? Jakhuwinak samt'anipxarakima, teléfono uksa tuqir jawsant'anipxäta, 283 25 70, ukaru, ukatxa WhatsApp taypitsa qillqant'anipxarakisma, yaqhipanaka jakhuwinakasti, si WhatsApp taypitsti, sapxarakina. WhatsApp taypir qillqant'anipxäta, 715 32 761, uka taypir qillqant'anipxäta, uka taypits ullart'apxaraki, ukatxa redes sociales, uka taypits Facebook, uka tuqits mist'askaraktan, uka taypit qillqant'anipxäta, ukanakas ullart'atarakini, uka taypinakats arunt'asipkarakima munat markachirinaka, Octubre Negro, uka wali arusitapuninaw, yasta ukanakatwa arusiñäni, wal jilata khitinakati provincianakansa cargonipkäna, secretario general, secretario de justicia, jupanakas purt'anipxänay maq'at mutuñänaxa aka Radio San Gabriel, kun jach'a teatro utji, ukanay maq'at mutupxäna jila, kullaka Mari. Jall ukhamänwa, ukatxa wasurus uka tuqit wal arst'asiñ munapxän, kullak jilanakapachaw taqatawayistu, a ver, jichhaw ukhama jawsant'anisin arst'asipxasmana. 283 25 70 ukar. A ver, octubre 2003, jumax kawkhankayätasa, kun suma uka pachax lurayät, yaqhipanakax dirigente ukhamapchina, yaqhipanakaxa, markachirinakaxa, hasta inas kun, kayukis maqapxchin, Chuquiago markaru, Ceja ukakamasa, yaqhipanakax inas janisa uñjapkarakstanti, kunatixa sullkawiriskarakstan, jall ukham kunaymani utjarakix ukatxa. Jichha ukat jichhakamax agenda utjan wasuru kullaka Fanny Nina upasaskänxa, había agenda octubre 2003, jichha ukax kunjamarus phuqhasiwaypacha, yaqhipanakaw phuqhasiway, yaqhipanakax janiw sawayi kullaka Fanny upas wasurux arst'askarakin, ukham wali uñakipt'añaw utjaway aksa tuqit sasin. Ukat jichha jumax kullak jila kunjam samuyarakta, ukat utjawaypacha jikxatawix, uka taypinxa, Constitución Política del Estado tayka kamachi mayjt'ayatañapa, uñakipataña maytancha ukax niyasa utjawayiw sasin, ukax mä jikxatäwispaw sasin. Jichhaxa ukat jichhakamax niya 20 maraxi, ukat inas juman wila masinakamas usuchjat jikxatasiwaychi, jan ukaxa, jiwañarus puriwaychi, kunjams jumanakaxa yanapt'atasiptat, janich ukanakasa uñakipt'añarakispa ancha, yaqhipanakaxa, aka octubrenakrak amtastanxa, ukat sapa kutinjam amt'asiñarakispa jupanakata, jupanakax justicia, ukanakax mayita utjaway, tata Gonzalo Sánchez de Lozada, kunat jichhakaman purinxpach ampi khaysa anqa markat, sasin ukas sikt'asi utjiya. Jan ukaxa jupax yanapt'atapunispacha, sasa ukhamanaka utji kullaka Juana. Ukanakaw amuyt'aña utji, tata Gonzalo Sánchez de Lozada jupax purinxañapän sipi ukat aka tuqin ukhamaxa yasta, kawkitix juchanakap uñt'asiñataki. Ampi ukat jichha jupax jilirirakixi awkisituraki arsusinxix anqa markanakanxa. Ukapi kullaka Mari, ¿no? Justicia, ukaxa taqitak utjaspa, ukay mayitarakix, ukat jichha urunakan taqitak utjkitix, khitinakatixa yasta juk'a juchanipki, ukatax ratuki katuntapxi, watañ utar suchantapxi, ukat jichha. Akham wal jaqinakpun jiwarayxisti, ukatakisti jichhakamax nir utjkitixa justicia ukaxa, sasin sart'apxarakpachätaw jilat kullakanak. Ukatxa ya está, ukatxa 2003-at jichha nayraqataruxa turkakipäwix utjiti, sikt'asiw utjaraki, jisa utjiw turkakipäwinakaxa kullaka Mari, provincia tuqinakanpacha. Nayrjaxa provincia tuqinakan jiwasakiw irnaqasiskirïtanayax, ya está, uka yatiqañ uta lurañataki, yatichirinakataki, cuartonakap lurañataki, ya está. Qalanak q'ipinirita, ch'allanak q'ipiskaña, cementonak alaskaña, ukhamari, ukat jichha. Aküruxa, ya está, kunawsatixa Evo Morales mantxa ukatxa, ya está, obranak lurx, ya está, puro contrato churantx, ya está, ukan jani irnaqirix sarxtantix, ukhakamax yapunak lurasisktan, uyusa watisisktan, ukham, ya está, nayrjax, ukanx pachapaqaraki sartan, uka irnaqäwinakar saraskañ, ukham, ukat mamit jasapuni jichhakam. Nayrjaxa, ukar saraskirïtan irnaqirixa, ukatxa, ya está, wali ch'amakïnaw, sasin, ¿no? Ukanakar, ya está, trabajonaka qalanak q'ipnaqaña, ukatxa ch'allanaka jathirakïchix, ukanak q'ipnaqaskañ, ukham, ukat jichha. Ukat jichhüruxa, janikiw ukhamäxit, walikïxiw, cambiakipäwix utjiw, sas turkakipäwix, sasin arst'apxaraki, jilat kullakanaka, ukatxa khitinakatixa jiwatapki, familianakamas, suchjata, ukanakaxa, irnaqäwix churapxaraktamat jichha gobierno uksankirixa, ukay janikïchi, ukay amtataptat, ukay janikïchi amtatapkta, ukanakatsa, ya está, yatxatañarakispay, llaqhipaxa, ya está, maysa kayunakis qhiparapxi, maysa amparanakis qhiparapxi, ukanaka, ya está, walispay, akaxa, gobierno central uksan irnaqañas, kullaka Mari. Ukhamaw kullaka Juana, markachirinaka, a ver, aka octubre 2003 ukat arusisnaxa utjiwa arst'äwinakas kullaka Guadalupe Daza, jupampi aruskipt'añäni, activista, jupaxa Coronacay El Alto markata, ukampisa FEJUVE El Alto tuqin jupax dirigencia, uka taypin sarant'ayawayarakïn. Kullaka Guadalupe, kamisaki, mä suma urukipan, octubre 2003 ukat mä juk'it aruncht'awayañäni. Kunamak suma uka pacha kuns luraskayäta, ya está, maxa kawkhanakan sarnaqasirït uka pachax. Jichhaxa, kuna jikxatäwinakas utjawaypacha kullakita Guadalupe, kamisaki. Jumanki kullaka Guadalupe, arst'askakiñäni. Adelante, hermana Guadalupe. Aski urukïpana, kullaka Mari, taqpacha jilanaka kullakanakatakisa, mä jach'a q'umant'äwi, mä jach'a aruntäwi jichhüruna. Qhanaw saskayätaxa wasüru 18, 19 años, wasürjamawa Gonzalo Sánchez de Lozadaxa sarawayxi, Alto markanxa wali ch'axwasiwix utjäna, wawanakasa, waynanakasa, taqpacha vecinonaka sisnawa mistupxänxa. Pero ukatxa uka lucha social, sisnawa uka lucha social, uka mayakis jayt'asiwixa, ukatxa a veces phiñasitaxa utjasi jikxatasistanxa. Utjistanwa mä gobierno, sänwa indigenato, indigenaru nayax arxataxa, khititi purïki ukat arxatasix sasaxa. Janiw pero ukax utjawikiti, janiwa uka Estado tuqitxa uka jach'a t'aka irptiri uka expresidentexa con sus demandas internacionales ni representación legal lurawikiti. Janiwa kamisati kamachinakax siski, kawkïriti juchanikixa juchanchañaw tari, janiw lurawikiti. Lakakan thuqt'asi, janiwa markachirinakatakix anchhitax Alto markatakixa justicia, alcanzar justicia siski uka utjawikiti. Yaqhipa uka kamachinak ulartiri uka internacional, abogado internacional, ukakiwa anchhitaxa resarcimiento por vía civil, sisktan ukxa arxat'awixa, uka jilanak kullakanak usuchjatanak uñjaskapxi ukanakax. Janiw taqpachatakix utjawikiti. Chiqa Alto markasanxa, Alto markaruxa, kunaruti jupanakaruxa convenienciapäki, kunaruti jupanakax munkapxixa, Alto markatxa parlapxi, wal arst'asipxi, jach'a lakampi arsupxixa, si Altoxa luchawiwa, Altowa guerra del vanguardia sapxi. Pero lucha de octubre sisna uka ch'axwasäwixa, mä qawqhanikitakiwa, politiconakatakiwa, alkarakakiwa, jupanakakiwa, ukanakampixa panqarjampi jaqasayapxi, jupanakakiwa sillanakarus qunt'anipxi. Alto markasatakixa janiw kunas utjiti. Janiw Altox pachpakisktanwa, akan Alto markasan uñjastan jach'a edificionakaswa, privadonakxay lurayxchix, pero Estado tuqit, gobierno tuqitxa, por la lucha social sisna uka deudas, janiw aljawikiti, ni uka juchanakanakarus taripäwikiti, ni Alto markarux kuns churawikisiti. Jach'a obra janiw naxa Santa Cruzamp uñch'ukisti, janirakiw uñisti. Santa Cruzaxa taqi jach'a obranakani, jach'a proyectonakani, uka G77, uka campódromos ukanakani. Alto markasanxa janiwa uka gobierno central sisna uka irpti tuqinakat utjawikistuti beneficio, progreso o proyectos, jach'a utanakas, jach'a aka Alto markachirxa, jilanak kullakanakatakis empresas sisna uka irnaqt'añarka, ukxaruti jilanakas wawanakasas irnaqt'at sarañapax utji, janiw uka utjawiki. Kunaratuti eleccionakixa, ukaratukiwa anchitax vueltat, niw kimsa maraki faltas eleccionatakix nacionalanakatak, subnacionalatakix sisapxanixa. Altoxa sumjay nanakax Alton guerra del Bazán ch'axwasiritu, sayt'asipxiritu, sasapxanix. Pero Alto markaruxa, kamisati patio qhipaxaxa, uka marjamakiw uñjaskistu, aka diputadonakasa, asambleístanakasa, jupanakakiwa cargor makatp'añatakiw parlapxaniwa, Altotakixa kuna leyesa, ni jach'a proyectos macros utjawikiti. Wali lup'iñaw ukanakata kullaka Guadalupe, utjawayiw Agenda 2003, ukat janit utjawayikpacha mayas jikirata, kunamakis kullaka Guadalupe. Janaki aruxa uka agenda sas inamayaki ukax papelaruki walixint'awayat, janiw ukaxa chiqpacha phuqhasiwikiti, inaki uka jach'a irptirinakas laks phuqhachasiwayapxix, laks kawkhakamas phuqhantats parlapxi, jach'a arutarsuwayapxi, janiw Alto markatakix agendaxa utjawikiti. Ninkhataskayapxi, mä qawqhakiwa uka trabajonakas, uka diputadonakarus qunt'asiwayapxi, uka trabajonakas mayisiwayapxi. Pero Alto markatakix janiw agendax phuqhasiwikiti. Janiw phuqhawikiti. Ukat Alto markanxa suma lup'ikit'añatana, amuykit'asiñatana, kuns jiwasax muntanxa. Altonxa jiwasarux cuchillayunakjam uñsiyaskistax, izquierda, derecha, golpe, kunarut parlasixa. Pero janiwa chiqpacha Alto markasaruxa jach'ar nayrar sartawixsas. Maka Alto markasaxay lucha social qalltawichasisnaw, Alto markanxa ch'axwasi saqinakas jiwarawaychix. Kuns katuqawix Alto markaxa, janiw kuns katuqawikiti. Siguiki t'aqhisitas. Tanani suma hospital del norte, del sur, jaqinakar atendiñatak utjiti. Chiqpacha nayrar sartawixa Alto markan janiw utjiti. Kunaratuti convenienciapäkixa, aka jach'a irptir tatanaka mantañ qunt'asiñ munkix políticamentexa, ukartux Altot kusa parlapxix, aksar aksaru taqi chiqaru phisiturjamaw waynaqapxi Altorux. Pero janiw utjiti uka chiqpacha nayraqatar sartawi. Altox qhiparatakisktanwa, juk'a presupuestoni, janiw jach'a obranakas, jach'a jach'a obranakas uñjtanti, aliq uka asfaltados, enlosetados, jisk'a obranaka, colegionaka, ukanaka utji, janiw chiqpacha utjiti ni ese derecho acceso a saludus utjiti. Janiw agendax phuqhasiwikit qamikiraw. Waliki kullakita Guadalupe, ukatxa yasta khitinakatix jiwatapkän aka 2013 ukana, ukan familianakapa usuchjatanaka, kayuta amparata usuchjatanaka, ukar irnaqäwinak churarakpachati gobierno uksankiraxa, kullakita Guadalupe. Kullakita. Kullakita Guadalupe. Janakir, khitinakatixa uka jiwawikapxi solamente uka abogado, uka yaqha país extranjero ullart'iri kamachinak, uñakipt'iri ullart'irixa, resarcimiento vía civilak lurawayapxi. Ukakiwa, pero yaqha abogado kunja kusaspansa, Bolivia markasana uka sischinxa indígenato, indígenanakaru representa sasax, ukax taripaya juchaparjama sartayaspa, kamisati kamachinaka jucht'atayapxasparxa, ukax walispan, piyaskispan, pero janiw ukanakatakisa justicia t'aqäwis taripäwis utjit, solamente resarcimiento por vía civil, ukakiw utjawi. Ukat sintkañätanwa markasanxa. Kunaratuti politiconakarux convienkixa uka khitinakatas mistuwiki ukanakaxa. Ukatxa jupanakaxa aprovechasipxi. Octubrenxa waynanaka, tawaqunaka, wawanakasa, mä wawakiwa, qalanaksa, lawanaksa, thakhinak sit'antawaytanxa. Janiw uka ratox dirigentenakax imantasxapchïnxay. Pero kunaraki chhaqchi elección ratoxa khus parlapxi, khus arst'asipxi. Janiw nayraqataxa utjchïntixa, uka kamachinaks, uka jach'a irptiri presidentes, inamay indígena, janiw indígena jamax controlay, wasuru saskayat, kuntak mas lurawayta, jay controlawayta, kuna p'inqampi chiq parlxañapax, rumorosa, amuki sarxañapax, ukaxa, chaparero, descanso, edad, nirchixay. Kullaka Guadalupe, jichhax waljan ist'asipxi Gonzalo Sánchez de Lozada, kunats jan purinpach Bolivia markan juchanakap uñt'asip sasin. Juma kunamsa amuyta, abogada ukhamarakïtaw kullakita, juma amuyt'arakiñäni aksata. Representaciones hacia internacionales, ¿no? Uka, mira, y chipeja, aka Estado tuqitxa, uka jach'a irptir tuqitxa. Uka, chiqa solamente resarcimiento civil, ni extradición lurawikiti, ni con su banakaja, sillar puriwapxi, ukat armasiwapxi. Kuntisiskapxäna, kuntip markachirux sawikapxäna, akham lurapxäxa, ukham lurapxäxa sasax. Lakapsa anchitaxa, jupanakan aruksa, anuyt'iruskixa, inamayakiwa, qhipxarawix, arukiw kidawipa, jinas, inamay papelanaka, kawkin liwnak paspa, jinta. Niw phuqasirikita, jinta, Alto markasanaka. Jani suma aeropuerto niktansa, qawqha maranis aeropuertosas, ni suma aeropuerto niktansa, yaqha chiqans Chaparina, ukanxa suma aeropuerto ni jaqi suma utjiti. Walikiw kullakita Guadalupe, akxarunakansa aruskipt'askañäniwa, tukt'ayañatak kunamcha kullakita Guadalupe, jallalla. Yuspagara kullaka, yaqha ratox aruskipt'askarakiñäniwa. Aski urukïpan. Aski urukïpan. Jall ukhamatwa kullaka Guadalupe Daza, jupampi aruskipt'awaytan, kullaka Juana, markachirinak, jupax activista ukhamayancha, ukampisa Café Juve El Alto tuqin jupax mayni dirigente ukham irpxart'awayarakïn, ukat jupax ukham amuyt'ixa, janiw utjkiti Agenda 2003 ukanxa, utjawayan kunaymani amtawinak jikxatañ, uka janikiratäkit si jupaxa. Jichha jumasti kullak jila kamstas, inas mayjat jupax amuyt'arakchi kullakas jilas jawsant'anipxaraki, mä lup'ikipt'añän. Son casi 20 años, 19 años, ukhamax walja maraxi kullaka Juana. Uka kullaka Mari, wali jaya maraxiwa, ukat jichhakamax janikiw kunas yatiskiti. Altupata markataki janiw kunas luratäkiti, sasina kullakitas arst'araki, jisa, ukhamay hasta Altupata markankirinakay unxtasipxix. Jilpachxa provinciata jutantapxixa, provinciata jutapxi, yasta maq'at mutuñarus autoridades jupanakasa, thaki jark'antawinakamp san. Jawst'awi katuqt'añän. Aski alwakïpan jilata, jumankiw amuyt'asinkaki. Kunapun jan utjiti amas campesinotakix. A ver, aka campon kunayan instancianatas katuqis. Uka jisk'a canchax mä jisk'a pueblota, ukhanakarakiw canchax luraway, ukhamari galpón igualaraki. Ukaki anchichaxa aka campon. Jani kuna utjkitixa, pues, mana kunjamatix nayras tiempo sarnaqtan, igualaki sarnaqasip. Solamente tractor sachikt'asip mä 300, 400 ukham cobrxapxarakit uka tractora. Mä jisk'a qullitatak. Ukaw jan waliti, aka gobierno chiqapuni janis sirvkit ni campesinotakan kunay. Eso sí, dirigentenak alzapxan alasiri carcelarkan, no, jist'arpay. Uka jan waliti, porque aka masistanaka chhaqañapapuni qhanpach arunxa. Uka dirigentenak, Bartolenanak, Copacatari, uka, kunamak, waljanich situ, uka política jaqinaka Alton ukhamarak Segovia, Corte del Alto, yamas Comanchilla, eterno dirigente ni kunsi yatkiti. Juan Angulo igualaraki, ak televisionnakampa, ukas kuna profesional, ni profesional ni kita mä, jaqjam nayjam jaqiki ukankitura nayas múltiple anchichaxani, naxu ukam wakamayk uyuktani kun, taqi kuna utanak sutachaskam, ukampi taqi kuna chiknuqata. Albañil pajan lanxam nayaw taqi kuns alt'asin, pues, qullqim. Jay ukham luratätan aka campon. Ukat jaqix entero sirakiw, kuna cocainirupchaw, kunapachaw, políticopachaw, ukhamanaks uñch'uksipxarak, jani campon jaqix igualäkaraktan. Pobrix pobrekipini, qamirix qamirikipuniski nayra tiempjan. Ukst'iris kullaka, porque chinunakaru umulsax aljantasiway ukhamaraki, Venezuela, peruano, Ukanakaki trabajonkixa, uka minanakansa kawkhansa. Nan wawanaka ingenieronaki misturaki, jani ukax kuntatäkis. Eso sí, cambio, suma vidax utjiwa, político masistanakataki, familiapacha, familiapacha ukan trabajapxi. Jani maynis Luis Arce Catacora Evo Moralesan yuqapxi, kawkhan warmipxa, ex warmipas, trabaji, a ver, embajadora. No sé, kawkinkchi, jani zapatapas carcelankit, jani chakulla suyrapas carcelankit. Uka wali colerkañ wal jani jarrunthatas yaqchix fundinjin. Janipini maynis carcelankit, ukhamaraki camponka alcaldenakax qullqinkama q'ipt'askamsani, khitiyan tijirapxiti, porque jaqix, janixay campon awkikamakixchi, khitiraki janix. Uka alcaldenakax yat'asxapxiw, yaqha partidokax votapxaspa, ukawa askispa. Ukch'is kullaka qhipürkam. Qhipürkam jilata, ukhamaw jilatax amuyt'i, mas inas mayjat amuyt'araksta, yaqhipanakax sapxakirakispa, janiw, mayniruki aru chur, janiw, taqiniruw nanakaksan ar churapta. Jumas kullak jil inas mayjat, janiw natakix jikxatataw, walikiskiw, jutarakisma, jan ukax aka teléfono tuq sawsant'anisin arst'arakispa. Jichhapacha utjaskistu, nayraqat chillpanakampiw sarant'añän, ukharuwa kutt'aniskarakiñänix. Ukhamaw kullaka Mari, pachakixi 4 k'athanakampixa ñawa 10 alwapachaxani, radion yatiyäwinakapamp phuqt'asiñän. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Me di cuenta que mi madre partiría antes que yo. Decidí quedarme y cuidar de mi gente. Ahora vivo con la intención de ayudar a todas las personas que sufren de cáncer. Porque la esperanza es una forma de lucha. Ya no destruyas más tu vida. Estamos para ayudarte. Si tienes problemas de alcohol o drogas, Remar te brinda una mano amiga. El ingreso es inmediato. Ingreso inmediato. Llámanos en La Paz, 705 31007. 231 2106. Cochabamba, 701 55127. 472 3038. Santa Cruz, 785 08272. 764 83237. Visítanos, www.remarbolivia.com. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. Las diferentes marcas de decodificador tienen acceso similar. Hola amigos, ¿qué tal? Aquí nos encontramos en la plaza principal de Coroico, donde varios de las personas, de los habitantes del lugar, se encuentran aquí viendo el panorama, viendo, refrescándose, tomando unos helados, unos batidos, gelatinas, conversando, encontrándose con sus seres queridos. Asimismo, podemos observar bien aquí el matrimonio, donde una persona se está casando. Pues aquí estamos con doña Máxima, que nos va a decir cómo se escucha la señal de Radio San Gabriel. Sí, la verdad, la señal de la radio se escucha en las mañanas, pero en el día ya se va perdiendo. ¿Usted escucha la frecuencia de AM? En la mañana nomás, no sé qué onda es, eso nomás. ¿En aymara o castellano? En aymara. ¿En aymara? Ah, ya. Eso sí se escucha. ¿Qué programas le gusta, pues, doña Máxima? Yo casi un poquito escucho lo que está hablando, noticias, que todo es cosita está hablando bien, todo eso se escucha. Radio San Gabriel es bien conocida por toda esta zona porque, bueno, en primer lugar por el aymara, ¿no? Y además la zona yungueña es, pues, netamente de habla aymara, ¿no? Claro. Entonces, por eso es que es bien recibido, ha sido bien recibido siempre por aquí, es igual creo que en el altiplano, pero en esta zona sí, siempre se ha escuchado esa radio. Bueno, nosotros principalmente en la mañana escuchábamos, ¿no? Cuando era el despertar a las 6 de la mañana y habían siempre en aymara, habían pedidos de gente que eran del cuartel, incluso, ¿no ve? Claro. Y de eso sí me recuerdo. ¿En qué frecuencia se escucha? ¿En aymara o en castellano? En aymara, en la tarde a las 8, un poquito más comienza informativo. Después a las 12 también música entra. Siempre escucho yo aquí en Yungas. Programa, me gusta informativo en aymara, en castellano. Eso es informativo nomás, sí. El San Gabriel manda un saludo cordial aquí de Coroico, en la plaza frente de la policía. Estamos, me llamo Esteban Bautista y siempre yo escucho. 10 de la mañana con 3 minutos, ukhamaxiw, jichhasti Toyota uksankirinaka jayt'asipxaraki, ch'amañcht'irinaka. Toyota uksankirinakina sumax awt alt'asiñ munasksta, yasta familiam sarnaqt'añataki, irnaqt'añataki, inas awt jaqasksta. Ukatakiw aljart'asipxta Toyota uksankirinaka, 0 kilómetro ukham aljart'ataski, Toyota uksankiri, a nivel nacional uksankirpacha aljart'ataski. Ukatsti machaqa modelos ukhamanaka utjaraki, uksti jank'aki luqt'asipkaraktxa, sasinwa jayt'asipxaraki Toyota uksankirinaka. Ukhamanakasti aka redes sociales uka taypit uñant'apxarakitasmawa, www.toyota.bo uksa taypita, ukatxa yasta ina jawsäwinakas utjaraki, 817 5200, uka taypirus jawsant'anipxarakitasma, sasinwa jayt'asipxaraki. Toyotízate 2022, sasinwa jayt'asipxaraki Toyota uksankirinaka. Jichhasti ñanqha ch'amañcht'irinaka utjaraki, ñanqha ch'amañcht'irinaka utjakipuniwa. Banco Sol uksa tuqitwa jayt'asipxaraki, Banco Sol uksankirinakaw jayt'asipxi. Juan Gonzalo uksankirix jumax janipun jichhüru sarä, jurpiru sarä, y hasta maraki sarxä, sasinsa ukham jan mar arst'ayapxamti, jan ukasti jank'aki purt'anipxam siw, y hasta jank'aki purt'anipxam, qullqisitu imt'asipxasma banco taypiru, akurunakax pä kayun achukunakasa jank'akipuniw jalnaqxaraki, qullqisitsa aparxaptama, lunthasxaptama utjawinakatsa, jan uka lunthatayasintaki banco taypir jayt'asipxam, sasinwa jayt'asipxaraki. Kawknirinakatixa Banco Azul uksan irnaqt'irinakaxa, ukatxa sapxarakiwa. Inasa maxa qullqisitu munasta, ukatakis jank'akiw mayt'apxaraktxa qullqisitxa, manakax purt'anipxam Banco Azul uksar, sasinakwa jayt'asipxaraki, ukhamaw ch'amañcht'asirinakas utjaraki, munata markachirinaka. Ukhamati yasta ukanakampis sapxt'asiraktana kullaka Mari, ch'amañcht'asirinakampi. Jichhasti Cascada, orgullosamente boliviana. Uksankirinaka jayt'asirakix kullaka Mari. Ukhamawa Cascada, orgullosamente boliviana. Kamsis ukhamacha Cascada, orgullosamente reciclando sapxarakistuwa. Kullakanak jilanak jupanakaxa qhanañcht'apxistu, jumas kullak jil inasa jani aka muxsa umanakxa jan umt'xat sasin, jani umt'añjampuniw sasin, ukhamax jumax umt'astukaxa, uka kariyanak janiw pamparakar jaqnuqapxätat, jan uka apthapt'asxañän sapxaraktamwa, ukat jupanakax jawillt'aniptam, jawsant'anipxit, qillqant'anipxit aka WhatsApp tuqiru siwa. Naya kawkitix 800, ukhamax 6800-3901, 6800-3901, ukar jawsant'anipxita saptam, qillqant'anipxit WhatsApp tuq sipi, 6800-3901. Cascada orgullosamente reciclando, jall ukhama, as nanakax apthapt'apxä uka kariyanaka, jani Pachamama uraqir q'añachaskañataki sasin jupanakaxa amt'anipxarakstam. Ampi ukhamax jumanakax uksaru qillqant'apxät, apthapt'xañän uka q'añu t'unanak sasin, jall ukhamata ch'amañcht'irinakampis phuqt'araktana. Ukhama kullaka Mari, ch'amañcht'irinakamp phuqt'astana, pachasti ankakiw jalaraki, 10 alwa pachatxañawa 6 k'athanakampixi. Jichhasti jawst'äwinakampit sarantañäni, jawst'äwinak katuqt'askäntan kullaka Mari, ukat yasti, jichhasti khitinakatixa k'uk'unakaki wali yatxatatapki, aka 2020, 2003 uka marata jupanakampiw aruskipt'arakiñäni. Jall ukhama, a ver, jilata Roberto de la Cruz, jupamp nayraqat aruskipt'sna, ukaru jilata Milán Berna, jupanakasa arst'asiñ munapxarakiw ampi, jupanakampiw aruskipt'añäni. Más antes vamos a conversar entonces con Roberto de la Cruz. Después vamos a ir con el hermano Milán Berna, jupampiw ukhamax aruskipt'arakiñäni. Jupanakax ukhamax jan pachanikipxarakipi, ukata. A ver, kamsasipkis jupanakax. Tata Roberto de la Cruz, uka pachaxa dirigente ukhamänaya aka FEJUVE, Federación de Juntas Vecinales tuqin. Ukatxa Agenda 2003 utjawayänwa, chawkanakax jikiraspachat janicha ukhamax. Tata Roberto de la Cruz jupaw nayraqata aruncht'arakistani. Ya les decía, ¿no? Quienes nos escuchan también desde el exterior, vamos a hablar a continuación con el hermano Roberto de la Cruz. Él nos dará a conocer, ¿no? También la posición de la Agenda 2003, ¿verdad? Jichhaxa, yaqhipanaka inas phuqt'chi, janikax janirak phuqt'askchit kunachi. Manakas uksa tuqits amuyt'apxarakismaw, lup'ikipt'apxarakismaw kullakanak jilanak. Askiw ukanak amuyañax kunatix. Akhurunakaxa 20 niya maranakaw jak'achasiwayx, laqaw jalawayxi pachax t'ijtamp jaltamp ukat. Chawkat lup'ikipt'añ kullaka Guadalupe pasaskani, janikiwa utjawaykiti kuna aski jikxatäwis sasin. Inas mayjat yaqhipanakax amuyt'apxaraksnana, inas jikxataw utjarakchi sasin saraksnan. Aru kunaymani utjix ukat ukanakay lup'ikipt'añaxa, hay que hacer un análisis sasin sistancha. Jall ukatwa jiwasax ukhamax uksa tuqita amuyt'añ wakt'ayaraktan aksa taypin, ukhamaw kullakanak jilanak, ukat yaqhipachaxa irpirinakasa jawst'atasa ukhamax jan pachanikipxarakipi, ukat jani kamachañ ukch'äxis kullakit jila, ukat jiwasax ukhamaxa khitinakay hasta jawst'atasxay sasipchi, jupanakampi aruskipt'araktan ukhamax kullakanak jilanakampi, ukhamax jilata Roberto niki ukhamax jaysit siwa celular. A ver, inas wachtampsa, jupaxa jawsant'atax jaysanirakistan, ukat jupampis aruskipt'añän jan ukax janicha. Jall ukhamaw utjaraki aksa tuqit sipan munat markachirinak. Ukat markasti kamsaskaraktan sumax aylluna, suyuna, uka pachanakax kawkhanakankapchiyätaya. Yaqhipanaka inas jisk'a cargonak sarayapxarakpachänwa kullaka Juana, dirigentes, jall ukham ukatxa, uka pachanaka dirigente jupanaka yasta thaqhatäpxän sasin, jupanakax yasta imantasxapxän, jall ukhamas utjarakiw. Jilata Rufo Calle, juparsa, a ver, akxarunakana jawillt'araksnaw jupax, uka pachax CSUTCB tuqin irpxarurakïnxa, mayni irpirjama, jall ukham jupanakaxa, yaqhipanakax sarawayxapxiwa, jilata Felipe Quispe, jupax qullana uksan amparapankiw, kullaka jila. Jall jupanakaxa wal arst'apxänxa uka pachanakaxampi ukhamax. A ver, inas jawst'äwinaka utji ukanakam nayraqat ukharuw jawillt'äwinakax utjaskan jawst'äwinaka aruncht'askarakiñäni. Waliki, kullaka Mara, jawst'äwi utji, aski alwakipan jilata, jilata, ist'asipxsma, jumankiw amuyt'asinkaki. Adelante, hermano. Ist'asipxsmaw jilata, arst'asinkaki. Jawst'aniskwa, provincia Omasuyos, municipio Ancoraimes. Sutixasta Alberto Flores. Ya. Maya arst'awayi munta aka 2003, uka negro octubre, ukat arst'awayi munta, hermano. Sabes, maya ukankayat extranca, no, irnaqayatnixa, hermano Felipe Quispe ukampi. Jupasa Radio San Gabriel ukankana, maya extrankankarakiyat, hermano. Entonces, janaya qhipanakax suma arst'it chiqapx, ¿no? Wal lucha wayaq ukanxa Jaime Solares, minero, ukhamaraki Felipe Quispe, frente a frente. Ukhama discutiwayapxäna, Ronnie Gringombix sana, televisión de frente, carnicero, hasta quiero bastarse, ukhama, hasta walpuni Jaime Solares saykatan, ¿no? Pero Jaime Solares, janiki vainakxiti, ¿no? Rojo Calle, Felipe Quispe, ukhamaraki Roberto de la Cruz, ukanakaw irnaqawaya, hermana Juana, ukhama na ukanak arst'away munta. Ukatxa, janiraki yatipkit sumta arst'apkiti. 85-ni jiwarix, hermana, extrankanak jiwarix, janiw kawkhan jiwkiti, Héctor extrankana, Río Seco. Ukatpi heridonakaxa 450 heridos. Minosak parlxapxa 460, ukhamanak parlxapxa, janiw kawkit, hermano, ya, sumuyta, porque alma katatipxi, lisk'i, q'ala qhispil patanak, porque ya khakinaka q'ala aysapitiro, hermano, acá Villa Ingeniero cementerio, ukham apapxirït, hermano. Entonces, kunatsax wal coleranjamax, hermana, aka nueve departamento, kawkit departamento mayni jiwatas utjist, hermano, ukat wal coler taya. Departamento La Paz jaqi jiwanchik, departamento La Paz ni kuna trabajo ni nada. Uka yunkunaka, uka fijobis, ukanaka, uka Central Obrero, ukanaka, jana, departamento La Paz. Khakinakasas, mä wali listo, ukham alli, alli listo, yapiya. Pero tata gobernonakaxa, Cochabamba, Santa Cruz, janiw mayt'it Cochabamba, jupanakaw sapur, jan kamskatakiw sar, obra, ayudanak chur, proyectonak chur, khakinak churi, ¿no? Pero La Paz takisti, ukata jaqi jiwanki, ukana utjan, jani kuna obra, hermana, ukat wanax wal colerta, ¿no? Uk dirigitanaka arsupan, porque uka Tupac Katarin arsupan, uka Tupac Katarin. Qullqiruki alkatxaya, jana arxiti, ¿no? Ukat naya wal colerta, ukat alku arst'away munta, hermana, porque sayt'asañapaw. Ojalá ina, ojalá saskana, Felipe Marco Quispe siriw. Aka punchurusanakampi, janiw confianza utjkiti. Wali traidornaka mawkitsus. Racionaka arsuwayana, porque kunarjati jutkixa, Camacho jutkixa ukaxa, punchurusanaka 300 jinakchixa, Plaza Maestría, Plaza Murillo. Ukhama, Felipe Quispe, wal coleran, janiw aka, no son hombres de bola. Janiw confianza utjkiti, ¿no? Pero, jichhürusti, ojalá ya, ejecutivista, este, Che Condori, arpatanchik, nipan, yo, no sé, o sea, uka, ojalá sarxaruspan chiqap, yan, Tupac Katarjan sarxaruspan, porque jan yump'usipxan, jana aytapxan, nayaxa, proceso de cambio. Kunjamati Tupac Katari, janixa, imaxtin, proceso de cambio, jani, wantira, usurnak, apnak, tente, ukat, jichhürunxa, Pantalonki parlaxi, naya Bartolomé, Bartolomé, Tupac Katari, este, janixa, Pantalón chente, ¿no? Ukatakat wal coleranxan, porque pura ovejat istatana ukanaka, pollerapas, ovejat pollerani, ovejat julluni, ukhama sombreros ovejat sombreoni, ukhamaraki Tupac Katari, ovej punchuni, ovej pantalonani, ovej sombrero ukhamana, janixa, terno, janixa, chente, ¿no? Jichhaxa, ukanaka Tupac Katari aynaqasti, wali uka coleranxama, uka kun, ayt'apxasan, jichha, muchos rojos de Omasuyos, verdaderamente Tupac Katari kamsata, jani aytañapäkit proceso de cambio. Uka maya, wal colerawayta, entonces chhutapxaraki. Ukhanaka rumi cóndorxa sayt'awaysa legalmente como Tupac Katari, Bartolomé sayt'apxasis, ¿no? Ukata, aka, jani agradecimiento sixa, aka Evo Morales agradecimientopax utjkiti. Porque el gobierno saxa, Felipe Quispe mantawaychi, jupax kawkha chaparixa, winkuspachan uka jaqixi warkistaxa. Entonces, mala tarsuwaysanixa, mala tarsuwaychiti, aka Evo Moralesa. Entonces, ukata wali kunankama, uka qhiparux arknakxiw aka Felipe Quisperux arst'ir apantañataki. Uka wali kunankama, ukat janiw uma suyunakax arsupkiti, ¿no? Uka arst'away munta, hermana Mari, hermana Juana. Usted es Alberto Flores. Walikiw jilata Alberto, jumas arunt'atätawa, jakipan jumas jach'añchatarakïtaw sañäni, ¿no? Jilata Alberto, muy bonito, ¿no? El trabajo que han, no bonito, sino un trabajo valorable que han hecho ustedes, hermano Alberto. Felicidades. Dirigentes de ese entonces valen la pena ser valorados, ¿no? Jupanakax janixa sak ch'axwawayapachanti. Jilata Alberto, wali arunt'atat, jach'añchatat, wali kawsant'antaxa, akarus pachaniyät uka jalanawayäta, ukat aka nanaka wal ch'amacht'apxarakim jumaru, jakipan jupanakar ukham, ukanak anchhitax waruqt'ataski aka Facebook tuqis, isch'ukipxaniw wayn tawaqunakas. Jupax siwa 75 jiwatanakaw extranjas, akaxa Río Seco tuqin utjaway. 450 usuchjatanaka. Juk'amp jawst'äwinakampi sarant'akipuniñäni. Juk'amp jawst'äwinakax utjakipuniw jilata, aski alwakipan, kawkhatpachasa jawsant'asinkta, nayraqat sutimamp tayarnipxita, jumankiw. Negro, jallukata, hermano. Chiqpachas akhamaranakaxiw ña 20-ru jak'achxtan. Ukhamaranaka autoridadanakax janipuni ukanak uñjañ puyrkiti, ari, kunapun juchäxtanakatak ukham jaqix jiwaraski, jupanakatakix walikiw. Naya amuyt'anta de que jichhaxa walja waytasipchix, ¿no ve? Autoridad lurañatakix aka Qullasuyu markana, Bolivia markana. Ukhamaraki uka jaqinakarux, uka dirigentenak, uka expresidentenakarux lugarapar uskt'añapay, carcelanakar uska ukhan, ukaywa munasix aka mallkunakan irpnaqañapatakix. Janiw jupanakax ampi después de pasawayxix, a ver, akhamaraw suyapxchix. Mä aniversariojam amtasxaraktan aka Octubre Negro. Hermano, wali llakiskayawa aka jilïr irpirinaka, expresidentenaka. Janiw lugarapar uskiti asesinonakaru, lunthatanakaru, jichhaña mä juk'ampi mirantxi, lunthatax aka comunidadanakana, provincianakana, walja utji. Jupanakaxa jan lunthatanakarux janix lugarapar uskchitix leyirjam, kamachinakax utjki ukarjamax. Ukat jaqinakax, jilatanakax, uk uñjasaxa, sawaliwniw mirantxa aka Bolivia markanxa, hermana, uka wali llaki, naya sañ muntwa. Khititix jan aka expresidentenaka, Evo Morales, 14 años, jan uka Sánchez Lozadarux akar puriyankit ukax. Pagatapacha seguramente jupanakax convenio nixi, ukatay janix kamsxapxitix. Jupanakax nayraqat lugarapar uskuñaspa, pueblo amuyt'xañasawa, janiw ukhamak suykarakisnat jupanakan ganasanakap, amuyt'asxañäni pueblo boliviano, entonces, aka expresidentenakax, taqpach jupanakarak proceso qalltañaw, entonces, ukat jupanakax antes unxtasini, janiw amtañ munkit, kunaratutix yanasat utjisax cargonakat, no va a ser, no va a ser, tukupxarakiti. Ukax jan walikit, hermano, nayax amuyt'añawayta uka expresidente Evo Morales uka procesatañapay, porque jupax comprometistixay uk lurañatakixa. Kunatsan phuqhawaypacha 14 marax. Entonces, ukaw mä jiskt'äwi utji, hermano, entonces, naya ukak participt'añ muntañ chitratuna. Yuspagara, hermano. Yuspagaratataw jilata, sutimakanamti anupkistata, ukhamat jilata amuyt'aniraki. Jisa, taqiniruw jawst'aw katuqt'asktana, taqiniw amuyt'anipxasma, mä kutimi sakhuy amt'anipxäma. 283 25 70, ukar jawsant'anipxäta. Janiwa, yasta, jiwasaxa chhil-, iskuktanti, chhijllktanti. Yawmilatax arst'asmaw jumax janiw, sasin, llaqhipa medionakan ukhamay, ¿no? Ukat jichhakan taqiniruw katuqt'ataski, khitit jawsant'anki, jupanakar, yasta jupanakaw amuyt'askix kullakamari. Ukhamaw. Kullak jilanaka khaya maranakan yaqhipanaka dirigentes ukhamapxän, kamisita jilata Alberto Flores jupas, ukat chiqpacha uñjaway uksa yatiyanwayapxarakista. Yaqha jawst'äwimpi jilata, kamisaki jumankiwa arst'aniskakim sutim amt'anipxarakita. Jilata, jumankiwa. Buenos días. Les habla hermano Rudy, de la ciudad de El Alto, de la zona Río Seco. Bueno, aymarasta pama ninkhata mantalwata, ¿no? Jamat, hermana, bueno, acá respecto al tema de Octubre Negro 2003, ¿no? 19 años pasaykixa. Entonces, hermana, aka alwanxa, ni me acuerdo que nos mana escuela palanqueja, nayaxa, sum amtasta anchita, acá 9, 10 añitos, acá, Río Seco trancanxa, nayraxampi, qawqha jiwatas ikxawayki, naxa katxa, anchita sapxama, ¿no? Wali yatkañäna, na iskit'akiyatxa, aka ladoxatxa, jaqir iwkirxa uñjiri sum, ukat nax todavía uka pasaway. Na Diosarjam unkachanti, na aka ladoxata balanakas pasawayri, ukat siempre na amtas, ¿no? Aka naya 33 años nayax, ¿no? Entonces, estudio warakta aka universidad, ¿no? UPA, ukatxa, geología, analista nayaxa, janiw walikit ukax, hermanos, hermanas, jichhürunakaxa taqini igual, igual tratasiñasaw, ¿no? Sum analizasinxa parlañaw, yaqhipanakaxa sum uñjkasinxa, kuntimunki ukat parlix, ichax, hermano Evoru chinchap, entonces, sinceramente, aka alwanxa, naya sistu, taqiniwa, taytanitan, mamanitan, janiw jasilakan kusnati, natakix janiw na partidonakan participariti, ni MAS, ni yaqha partidonakat. Nayaxa mä ciudadanjama, mä aka waynajama anchita jawst'asinki, Radio San Gabrielaxa, primera vezawa, mä jach'a arunt'akunakataki igual, aka jatuqt'apxta aka llamada, pero jan sinti parlapxañänita aka ina hermano Evo, ina hermano Evo. A ver, akataq marasti, nayra, a ver, Gonzalo Sánchez de Lozada, ¿no? Y jupanakaru uka tiempon jani kamsawapkistu, kuns mayawkistu, amukïnkitis, ¿no? Ichax gracias aka hermano Evo Morales apwayta uka layanaka, ukat jichhürkamaxa, recién aka kuntimunki jaqix ukham parlañ muna, jaqix. Ichax uk análisis wakinaka, jichhürunakana, hermano, hermana. Provincia Omasuyos, chiqapxani jupanakana, nanaka wali guerrillero utikiri, kunayman, ukaxa mentira, hermanos, hermanas. Ciudadela taqini jutikiwaytan, ukaw verdad siñasas, Alton taqina, ukat sapchix, ¿no ve? El Alto de pie nunca de rodillas. Hermanos, tanto hemos luchado, porque mira, desde niño yo, ahora en joven, cuando ha habido estos problemas, este año igual, ahora el 2003, mira, ¿cuántos? 19 años ya pasaron. Hermanos, hermanas, entonces analizaremos antes de hablar, porque hablamos por demás, hay veces. En sí la gente no somos iguales, pero somos convencionalistas. Yo no soy de ningún partido, pero así como estudiante, igual sociólogo, les digo, pensaremos bien, analizaremos y después hablaremos. Sin ver no podemos decir nada, ¿no? Los dichos no son reales. Cuando uno está en el hecho, sí, esos son reales. Y hermanos, hermanas, un gusto saludarles a hermano, hermana Radio San Gabriel. Primera vez llamando, espero tenga otra oportunidad y muchas gracias por recibir la llamada. Muy bien, gracias, hermano, por su participación. Un hermano joven haciendo ese análisis. Excelente, hermano. El hermano es sociólogo, payxa wayn tawaqunaka wali yatxatapxicha. Muy bien, hermano. Hay que seguir también haciendo ese análisis. Tiene usted las puertas abiertas acá en San Gabriel. Véngase cuando tenga tiempito y hagamos ese análisis, ¿no? Wakisiwa lup'ikipañ, waynakankañax amuyunakanïxapxi, jupanakax sociólogo, jilatax 13 uka 14 uka maranakanïskpachän ukax, jichhürunakax 33 maranït siw jilatax. A ver, akhama, akhama amuyt'añän kullak jil si. Ukax wakisi kullaka Juana, taqi mayni yäqt'asiñän amuyunakas, ¿no? Toda opinión, toda posición es respetada, sañän kullaka Juana. Ukhamaw kullaka Mari, y hasta ukhamat amuyt'anipxi, khiti jilatanakati uñjapki ukaxa, si jupaxa na jisk'allaskirït, ukat yasta, nat jiyanakati jiwatanak uñjirït, ukhar jiwayxapxiri, sasina jupaxa qhanañcht'aniraki, jisa khititakankan ukax suma yamtasax jisk'a wawatxpachax, ¿no? Kunjamäkäntixa, ukanak, ukat amuyt'anipxaraki, jilat kullakanaka, amuyt'asinipkakim, jawst'äwinakasa, teléfononakas qhanañcht'atäsipkta, uka taypita, yasta ukhamata, Yasta llaqhapst'awi utji katuqt'akipuniyäni. Aski alwakipan jilata, jumankiwa nayraqata sutimamti aripxita, ukat yasta amuyt'asinkaki. Walikiwa, kullaka Juana, ukhamaraki kullaka Mari, nayan sutixaxa Asencio. Chiqpachansa, a ver, sañäni. Nayatakixa, janipi wal parlkapxitix. Porque anchita chiqpachansa, khitirikista, a ver, primeramente sañäni, jallallt'añäni Felipe Quispe, ukaru. Cuando Felipe Quispexa p'arxtawixa, recienxay Rufo Calles khitis sayt'askchix. Ahora jichha Alto markaxa, sixa el Alto de pie, nunca de rodillas. Uka Altonkir jakirinakas kawki jaqinakarakisti. Uka Alto jakirinakaxa, es de toda la provincia, de 20 provincias. Entonces, ukax 20 provincias muskas ukhamatanaya. Kunamatix ukham Alto markaw yasta, ukax yasta, libra, libra, no, no es así, hermano. Entonces, naya sañ muntxa, a ver, primer pach uka jilanaka arst'anki ukaxa, Evo Moralesa, por lo menos sartawiyiya, chillantawiyiya, ukacha, jichha mantirinakakasti. Jani kun kamsxapxi, ministronak kamsapxarakistu uka, jiwaras jaqinakat sintipxikis, no es, hermano, así. Entonces, ukanakay anchitaxa sartañapxarakix. Jichhax jichhitakixa, cargor mantañtakixa, jichha yasta niya elecciona purinxaraktini. Ukatakixa, yasta, akhamat, basuros Mateo Labrax, ukhamaki parlanixti. Uraq tuqunakat kuna ukax yasta, kawkir kuna taktiristu, ukatakiraki ukham p'arxtapxix. Ese no es así, hermanos. Sino es que luchan munasaxa, yasta, akham, mayatasiñan, los 20 provincias ukay. Cha, por ejemplo, radio reporterinakaxa, yasta, uka Jorge Callata, a lo menos, uka Alberto, Cruz José, ukanakaxa, verdadero q'ara llunk'u, entonces, ukanakax, kunamar ukhamanakampi mayistasiñanis, nayatakix janiw walkit jilanaka, janirak anchas alabasitpanti, achakachis, ni ponchos rojos. No es así. A ver, taqi tuqutxay bloqueo, todo el departamento ha salido, ukatxay ukax deliberatachix. Kamisarak jupanarak ukanak alabasapxanina, akhamat, akhamat, akhamat. No es así, hermanos, nayaxa sañ muntxa, si verdaderamente mayak sayt'añan, mayak isiñanixa, jichhas, a ver, departamento Santa Cruz, uka q'araqis, uka, kunsatas uka Camachos, kun luras, jupan autoridadankas uka paronak lurañax wakispachati. No es así, hermanos. Entonces, uka q'ara jaqinakataki mayak sayt'añax, jiwaspach uñch'ukistan uka waliti, jani walkitix. Naya ukchar sabirista, p'ampachapxitataw kullaka Juana, kullaka Mari, jumanakax nayraru sarantasitpapa, jumanakax wali jallallt'atapta kullakanaka. Dios pagar. Dios pagart'atataw jilata Asencio, ukhamata jupaxa yasta amuyt'aniraki, yasta kunjamakanta aka octubre negro ukansa paskan, uksa tuqinakta amuyt'aniraki. Pachakixiw, yasta ukat kutt'anisa awst'awinakam sarant'askañäni, 10 de la mañana con 28 minutos ukhamaxiw, Radio Yatiyäwinakapam phuqt'asiñäni. Ya no destruyas más tu vida. Estamos para ayudarte. Si tienes problemas de alcohol o drogas, Remar te brinda una mano amiga. El ingreso es inmediato. Ingreso inmediato. Llámanos en La Paz, 705 31007. 231 2106. Cochabamba, 701 55127. 472 3038. Santa Cruz, 785 08272. 764 83237. Visítanos, www.remarbolivia.com. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. Las diferentes marcas de decodificador tienen accesos similares que varían entre uno y otro modelo. El deco que actualizaremos es de la marca Tub 4K modelo Wara. Con el control del decodificador, apretamos Menú y luego Instalación. Nos desplazamos hasta la lista de transpondedores. Apretamos OK con el control y luego podemos ver las frecuencias de todos los transpondedores que se usan en el satélite. Seleccionamos las cinco frecuencias con el botón OK. Apretamos el botón azul en nuestro control para explorar y buscar los canales. Nos aparece la ventana en la que es importante cambiar en el menú de tipo de canal a libres. Si no hacemos esto, nos aparecerán los canales de pago de Entel innecesariamente. Apretamos OK y empezará la búsqueda y actualización de canales y radios. Cuando acabe, confirmamos y guardamos los datos. Realizamos una búsqueda de los canales y veremos que están los canales que teníamos más los nuevos canales. Habríamos concluido con la actualización del decodificador. Si tienes aún canales sin señal, solo debes borrarlos desde el menú, lo cual les enseñaremos en otro video. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. Las diferentes marcas de decodificador tienen accesos similares que varían entre uno y otro modelo. El deco que actualizaremos es de la marca Tub 4K modelo Wara. Con el control del decodificador, apretamos Menú y luego Instalación. Nos desplazamos hasta la lista de transpondedores. Apretamos OK con el control y luego podemos ver las frecuencias de todos los transpondedores que se usan en el satélite. Seleccionamos las cinco frecuencias con el botón OK. Apretamos el botón azul en nuestro control para explorar y buscar los canales. Nos aparece la ventana en la que es importante cambiar en el menú de tipo de canal a libres. Si no hacemos esto, nos aparecerán los canales de pago de Entel innecesariamente. Apretamos OK y empezará la búsqueda y actualización de canales y radios. Cuando acabe, confirmamos y guardamos los datos. Realizamos una búsqueda de los canales y veremos que están los canales que teníamos más los nuevos canales. Habríamos concluido con la actualización del decodificador. Si tienes aún canales sin señal, solo debes borrarlos desde el menú, lo cual les enseñaremos en otro video. Jall ukhamaw munat markachirinaka, chikañt'asistanwa jawst'äwinakampi, jawillt'atanakasa chhaqawapxaki, ukamachkarakiñän, ukhamapachay, qhipa jupanakaxasti jutaw siwa, laqapuni, ukat janirak jutxapxit ukhamäxi. Ukampisa jawst'äwinakwa katuqt'astan, jilanakax wali sumanakwa arst'anipxi, aski amuyunaka, lup'iwinaka, jall ukham. Sapa mayniwa amuy amuyunïtan, janiw maynikixa, mä sapak amuyktan, mayni mayj, mayni mayj. Ukat uka amuyunak ist'asinxa, lup'i khipt'añax wakisiyampi. Wayni waynuchus jawsant'aniskan, jupax sociólogo ukhamatwa nayaxa sapxirismaw kullak jilanaka, askin ukanakata uñakipt'añäni sasin. Jupaxa kunapachatixa jisk'a qallwawakan ukhay akanakas utjatänaxa, jall ukham. Kunaymani utjarak kullakit jila, a ver, mä aka mä qawqha k'atanakamp amuykipt'awañäni, ukharux niyas yatiyäwinaks uñakipt'xarakiñäni. Na sumanakax lup'ikipt'añ munapxsta, jawsant'arisipkaki mä aka 283 25 70 ukaru. Yaqhipachax inas jan yaqhipanakax yatkstanti, ukhamarakïtana sani na yatkayät sas. Por si este caso de los 450 heridos, 75 muertos en Ixtaca de Río Seco. Jawst'äwinaka utji katuqt'añäni. Utji katuqt'añäni. Aski abrakipan jilata, jawkhat sarst'asinktan, nayraqat sutim amtaynipxit, jumankiw amuyt'asinkaki. Aski urukipanay kullaka, nayax sarst'asinkta aka provincia Omasuyos, munta sección Ancoraimes, comunidad Lugrucachi uksata, sutijasti Santiago Chiri Canaza. Kullakita, nanaka walja sarst'anipxsma, kunayman ilast colerayunakjam, colerayxapxsma, kunayman askiriw astapxarak, ukhumapxi nanakansi amuyunakax janiw walapkarakti. Y chiqan saqhip jilanakax chiqpan ast'asipkarakix. Aka, este, kunatix presidentenakax pasawayki, autoridadnakax pasawayki, ukanakax. Jichhürunakan uka proceso de cambio sapxi uka, ukhumampi sartan, uka chiqa proceso de cambiompi janiti aka comunidadnakan kunas utjkiti, lo mismo que nayra gobiernonakax jal uka pachpakipi t'aqhisitaskina. Ukaw jan walikit jila. Kullaka. Walikiw jilata, ukakiti. Chaqat, sarawayxa. Ukhamax. Ukhamat jilatax jawst'aniskan, jupaw amuyt'askarakin, uksa tuqit sipana, kullakanak jilanakampi. Jall ukham inas mä qawqha jawst'äwinakamp utjchispan, ukat katuqt'awaysnan, ukharuxa yast mayni kullakitas niya purt'anxarak, jupampi aruskipt'xarakiñäni ukhamax. Uka amuyunakax wali wakisiriwa, lup'ikipt'añ, amuykipt'apxam jumanakasa, ayllunakansa, suwinakansa, aka jach'a markanakansa, wila mas taypinsa, ukhamaraki kullaka Juana, ¿no? Jisk'itanakaruxa, uka historia, uka historiankixa akaxa, es parte de la historia ahora, ¿no? Pankanakas utjawayarakiw qillqata, ukat ukanakaxa ullart'añaspan, inas taqpachan qillqthapit utjawaykchiti kullaka Juana, hay algunas hermanas, hermanos, ¿no? Jupanaka uñjawayapx jak'ata, dirigente ukhamapxän uka pachanaka, inasa uka zona iraman qamasipchin ukhanakan, ukanaka utjawaychin, jall ukanaka inasan qillqatakchiti, ukampisa akham radio tuqinak arsusin aka Facebook, uka taypis mistxiw jichhaxa, wayn tawaqunaka, ukhamarakïtanasa, sasa, ukham amuyt'apxarakpachaxa. Ukhamaw kullaka Mari, uksa tuqinakat walipuni jilanakax amuyt'anipxi. Janipuni akan khititixa autoridades, jupanakar thaqtan, jupanakar yatkaspati, jan ukasti provinciankirinakax yatipxaraki, jilïr taykanakax, jilpach ukampis yatipxaspa. Jilpach yatipxix, ¿no? Kallinkapxi, kunjamänasa, taqi yatipxi, ukat yasta. Jupanak uk amuyt'ani, waynuchunakasa, ukham uka teléfonokax taqinuri churtan, ukat yasta uka taypit amuyt'asinipxi ukax. Wali askiw munata markachirinaka, yuspagart'atäpxta ukham amuyt'anitanakamata. Jichhaxa amuyt'animanapxat, amuyt'asinipkakitaw jilat kullakanaka, jawst'äwinakas katuqt'asipkämaw, jakhuwinakasti, yasta ukhamakipkarak amt'asinipkaraksma, taqinitikiw llawirt'ataski, janiw nanakax chhijllapkti sasipxsma, ¿no? Yasta mana arskasma, thumaki arst'asmax sasin. Ukasti taqiniru katuqt'asipxta, yasta khitit jawsant'anix, yasta ratuki qhansayataskix kullaka Mari. Ukhamaw. Ukhamaw markachirinaka aruskipt'awaytan aksa tuqinakat, ukxarux jumanakaw arunixapxta, yasta janiw jawillt'atanakas purinipkut, jiwasax hasta pach atipjawaytanay ukat. Jall ukhama kullaka jilanaka, pero yaqha wakichäwinakansa wakt'ayaskakiñäniwa, ukham aruskipt'aña aka tuqinakat. Jaqin arupax wali wakisiriw. Jaqix may may amuyt'tan ukxarux khusa amuyunakwa qhanstayaniwayapxisti jichhürux. Jall ukanakax wali lup'ikipt'aña ukat kullakanakasti, a ver, jumanakas jawsant'anipxarakismay, kullakanakax uka pachanakax yamasa, jupanakax hasta kun wawas q'ipt'atanaka yaqhipanakax saraqawayapxi, kawkharus waw jaytasin, jaytasiñ ukch'äkit sasan ukham. Hasta ukham mulla mullaya hasta sarnaqanipxarakix ukham hasta unxtasiwinakaw utjchin kullaka Juana, zonanakat saran, janjamakiw jaqix yasta irpirinakas siskiw ukat sisxän, jan uka ya por convicción sasa ukham. Nayax kamisaraki gas aljatäxanist, janiw nayast jiwasankchixay sas. Jall ukhamaw utjawayän jan uka, ukat ukanakaw jichhaxa amthapitas utjaway. Khitinakas octubre 2003 ukan jiwatas jikxatasiwayapxi wila masinakarusa, sawañan jupanakarux chuymacht'awañan, usuchjatanakas yaqhipanaka t'aqhisisipki, yaqhipanakax sarawayxapxan mayampitak, ukaw llakisiña kullaka Juana, jupanakaru chuymacht'añan, ukat inasa aka tuqitxa wali lup'ikipt'añapäpchispan irpirinaka, kunjams jupanakaru yanapt'atäxaspan ukanaka. Jichhasti, ukhama, ukhakam sawañan uka tuqit aruskipt'añ, mayni kullakita jawillt'at purt'anirak, jupampi aruskipt'xarakiñän. Ukhama kullaka Mari, yasta mayni kullakita Mundo Auto uksa tuqit purt'aniraki, jupampi aruskipt'xañän, jupaw kunayman autonaksa alt'askarak, jupanakats qhanañcht'askarakstan. Ukhama, a ver, inas mä kusist'äwi jilata Felipe, jupa thaqt'asinispan, ukampi hasta, ukharu hasta lup'ikipt'askañän, yaqha wakichäwinakansa, niya akhakam aksatäkänti, arusiskañäni. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio migraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Me di cuenta que mi madre partiría antes que yo. Decidí quedarme y cuidar de mi gente. Ahora vivo con la intención de ayudar a todas las personas. Gracias, ñani. Y mandar saludos a provincia Pacajes, Caquiaviri, uksar arunt'aritapta, a mi querido papá, siw jilata Mauricio Colque, kuns luraskta arunt'atätaw, phuchhitam arunt'asintma. Y a mi querida mamita, siwa kullakita Felipa Tantani, kuns luraskta arunt'atätaw kullakita Felipa Tantani, atentamente Digna Colque desde Brasil. Chau, sasin qillqantanitana, ukhamax Digna, por arunt'añan, mamitat papitut amt'asi, mä arunt, khitich ist'asipta, hasta wawa aruntanitätam, sasin puriyapxätaw arsañan ukhamax. Jilata Sabino Flores, juparus arunt'arakiñäni, Frank Pérez, jupar ukhamaraki, hola Radio San Gabriel, ukhamax siwa Mari Juana, siw saludos a Copacabana, siwa para tu, kunamasa, para mi hermana, ukhamapachay, para mi hermana Susana Cori, siwa, y para mis primas, siwa Viviana, Hortensia, Elena, para todos, para toda familia Sarmiento, de parte de su primo, siw ukhamaxa Fran, desde Tacna, Perú, y también quiero saludar a mi mamá Matilde, que se encuentra aquí en Tacna, siw ukhamax Tacnarus arunt'arakiñäni. César Gutiérrez, jupar arunt'añäni, Tito, siw ukhamaxa. Ukatsi Porfirio Cáceres Calderón, ukhamaxa desde Juli, Perú. Te saluda hermana Juana y hermana Mari, su excelente programa. Gracias, hermano, sañäni, felicidades. Sigan adelante, sasin jilata Porfirio. Eugenio Moya, jupas ukhamarakiw Argentina markatpach ch'amañcht'anirapxaraki. Ukhama kullaka Mari, jichhakucha aruskipt'añäni jilata Roberto de la Cruz, jupaw yasta jawsant'asiniraki, yasta amuyt'añäni Octubre Negro uksa tuqita sasina, ukat kullakita Alejandra marat suyt'apxitäta, ukat aruskipt'askañän sasin. Aski alwakipan jilata Roberto de la Cruz, ukat jichha amuyt'añäni 2003 uka maran jan walt'äwinak utjkäna, ukat ukapachax irpir ukhamarakïnta, ukat yasta uksa tuqita amuyt'añäni jilata, kuna cambiäwis jichhakam utji turkakipäwinakasa, taqi ukanakat qhanstañäni jilata Roberto, jumankiw. Kamisaki kullaka, kullaka Mari Tuku, jumas kullakita, uka pachaxinas jan yurkchiyätat juma kullaka. Ña 19 maranakaw makipstawayxi. 19 maranakani, 18 maranakani, kunaka jan yatipkiti, kunas makipstawayänxa. Aka Bolivia markasanxa, Alay Altu markanxa, taqi uksa tuqita jilanaka kullakanaka. Jichhürjamaxa, khuyaki, jisa por fin, ay, castellanot sapxi yaqhipaxa, yaqhipanakaxa, jacht'asisa, jachas waynt'xänwa, jay ukhamawa, jichhür jikxatasiyätan, 19 maranakaw makipstawayxi. Kunat awkinakasax, jilanakasax, jiwasanakax, kunjamatsa, kunats ch'axwawaytan, Gonzalo Sánchez de Lozada jupawa, aljamtasiwayañ jupankaspas ukham munäna, khaysa gringuitonakar Estados Unidos, gas, jay uka. K'lamar quta Chile tuqu ukham aljantasiwayañ munan, uk amtan. Jiwasasti, awkinakasasti, patanx iwijthaxampi, phurunakampi, phayañanakampi, ukhamaw manq'a phayaskayätan, ukañkamaxa, gringox aljasiñ kaysa k'ank'inakar munänxa. Ukatwa, Roberto de la Cruz, 2 de septiembre, pä urukana, septiembre phaxsin qalltanita, kaysa Oruro Caracollo tuqita mä jach'a marchampi, jay ukhatwa chika thakhiru purini jilata Felipe Quispe, ukhatsti purinisinsti Radio San Gabriel tuqinwa manq'ata uruñana, huelga de hambre, jay ukhama purintawayata. 20 provincia pachatwa comisión wakt'ayasinipxi jilanaka kullakanakax. Ukhamaw sayt'awayata octubre phaxsinxa. Ukhaman gas jan aljasitañapataki. Warisata tuqin jiwaratanakaw nayraqat utjawayxi. Marlene, mä jisk'a wawa, 12 maritan wawa. Warisat'anxa jiwkatawayapxi Zorro Berzaín uka jaqixa. Jay ukhamatwa wila wartäwix qalltaway, Alay Alto markansti, Río Seco Villa Ingenio tuqinxa, wilax warasxapunin kallinakan kunat, Goni asesino, Zorro Berzaín, uksankirinakaw ch'amampiki Altoruxa amukt'ayaña munistana. Qamasanix qamasanipunirakitan. Janiw jiwasaxa ni kuna illapt'aña fusilanakaniktan, jan ukasti lawampi, qamasampi. Jay ukampiwa, uka jach'a pasarelanakas tinkuyata, uka jach'a zanjanakas jist'arata, kunataki jan caimanes, jan uka tanques, ukanakaxa mantantxañapataki Alto markaru. Ukawa lurawayata, jay ukhamanwa, jayp'u tuqirux ña phisqa jayp'u tuqiruxa, Gonirux t'isksuytan, uñtasiyantan Estados Unidos tuqita, Zorro Berzaín ukarux Estados Unidos tuqita uñtasiyantanxa. Mayacht'ata Alay Alto markaxa, Ponchos Rojos jilanakas provincia Umasuyu, wali qamasampi purintanipxi, 20 provinciat yanapt'apxistu. Cocaleros, chapares uksankirinakakiw, jan jiwasamp chikax ch'axwawaykitix. Jilata Evo Morales ukas sarxänwa Libia tuqita. Ukat qhip qhip urukiw purt'anixay ukhama arusiñataki. Jay ukhamaw mä kipstawayi. Uksa tuqitxa kullakita, kullaka Mari Tukux testigoskiw, yuriwayiwa mä agenda de octubre 2003. Uka agenda tuqinxa, uñtasiwayatawa pusi jach'a chimpunak amta. Nayrïrixa, nacionalización industrial, payïrixa, activación productiva, kimsïristi justicia, ukxaruxa yapa Asamblea Constituyente. Jichhax uñart'añän mayit mayitkam. Asamblea Constituyente ukaxa jisa lurasiwayiwa, jisa phuqhasiwayiwa, uka maynïri punto yapaki uka phuqhasiwayi. Aymaranakax uythapitätan constitucionan jisa, pero janiw gobiernonktanti, janiraw. Janiwa protagonistas ukhamaktanti anchakama aymaranakax. Evo mantawayiw gobiernoru, pero uka pachpa, uka q'arisunakampikiw amnaqawayix. Uka yaqha jan uñt'atanakampi, jay ukhamaw amnaqawayix. Jiwasasti, janiw purktanti anchakama. Ukxaruxa, nacionalización, industrialización lurawaytanti, janiya k'arintawayistu aka jilapax, jiwas nacionalistan sasax. Janiwa ni mä qillqañ lápiz ni kunpun jan nacionalización lurawayktanti. Nayrax Gonimpi irnaqänxa uka petroleranakaxa, jichhaxa irnaqaskakiwa Evo Morales, jichhaxa akankaskakiw uka petroleranakaxa. Industrialización lurtanti, janipï lurktantix. Industrialización mä bolígrafjama, mä yänaka utjaspa tukt'ayata, jay ukapï industrialización satax. Anchakamaxa, janiw ukas luratäkiti. Activación del aparato productivo. Utjita jach'a fabricanaka, industrias, nayra utjäna Supertex, utjänwa Forno, uka telanaka lurayañtaki. Jichha ukhamanakax utjiti Bolivia markasan fabricanaka uñstarayätati. Janiy anchakamaw utjkitix. Chino yänakkamakiw q'al mantantasinki Bolivia markar antisas, uka chino yänakkamakiw mantanix. Jiwasan sawt'ata, p'it'ata, ch'ukt'ata, uka yänakasti antisaw jiwarayxistuxa. Janiw utjkiti activación productiva, Estado tuqi ch'amanchäwi. Qhip qhipa. Goniso Robersain jiwarawaypanx iskapt'awayxi Estados Unidos jay uksa markaru, janiwa Bolivia markata ch'amt'äwi utjawaykiti, mä voluntad política jistanwa, extradición uka lurasiñapa, janiw ch'amt'awayapkiti, uka wali llaki. Wajchanaka, viudos, viudas, qhipartixa familianakax t'unjata, anchitkama, janiw phuqhasiwaykiti amtäwinakapaxa, janiw askichasiwaykiti indemnización, jay ukas lurasiwaykiti, anchitkama uka víctimas de octubre jay uksa tuqinxa. Altox ch'axwawaytan, vidanak apt'awaytan, pero Altotakisti gobierno tuqit janiw utjkiti, aymar markatakix janiw utjkiti, antisawa Escuela Naval Militar apasxapxi Cochabambaru. Antisawa Escuela de Músicos Villachat apasxapxi Cochabambaru. Pero jiwasatakisti, provincia Omasuyutakisti, provincia Los Andes, 20 provincia pachatakisti, Altotakisti, janiw utjkistuti. Jachañjamawa, ukatwa jista agenda de octubre q'ipt'ataw sarawayxi Evo Morales, jan phuqhasa, manu pataka. Jichha aka gobierno utjistu, aka gobierno mayt'ata, jilata Arce, jilata David, uksay phuqhapxam. Sinti awkixiw sarakisa Gonix, Robersain ukaksay apayarxapxam carcelt'añataki Chonchocororo. Mapita reactivación aparato uka utjpan, producción utjpan, fábrica araspan, aljasiri gremial, kullakanakasax q'al aqantaski, janiw utjkiti irnaqäwi, irnaqäw utjanixa, así akax walikiskisa, sasa sapxaraksnaw ukhaxa. Llakisiñjamaw, jachañjamaw, jiwasax ch'axwawaytan, ukat jiwasatak janiw kunas utjkiti kullakas. Walikiwa, jilata Roberto de la Cruz, ukhamata yasta amuyt'ankiri, yuspagara jilata, ukhamasti yasta llaqhurunakas amuyt'askiñäni jilata. Pachakixarakiwa. Waliki kullakita, kullakamari, janiw armt'asipxätati, uka agenda de octubre, jay uka jawillt'äwi utjixa, apst'awayäta, ukusxat'añi jilanakas kullakanakax amt'asipxañanakap. Honor y gloria a las víctimas de octubre. Jallalla. Jallalla. Waliki, ukhamata aruskipt'awaytan jilata Roberto de la Cruz, pachakipi laq'sararaki, janiy ast ijtam jaltam sari, akankarakiwa, kullakita Alejandra Ceballos pamsa aruskipt'añän, ukhamaw, jilata Robertopax walipun arxayt'awaykistan, akxarunakan aruskipt'askañäni jilata Roberto, janiw janïnitixa. Inas jichhaxa, yast pachakiw kullaka Juana, chillpanakam sarawaysna ukharu kullaka Alejandro par katuqt'arakiñän, pachaw laqaraki, sarantaraki inasa, ukham phuqt'añän wakisispax. Radion yatiyäwinakapam phuqt'asiñän. Falta un minuto, ¿no ve? Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. me di cuenta que mi madre partiría antes que yo. Decidí quedarme y cuidar de mi gente. Ahora vivo con la intención de ayudar a todas las personas que sufren de cáncer. Porque la esperanza es una forma de lucha. Ya no destruyas más tu vida. Estamos para ayudarte. Si tienes problemas de alcohol o drogas, Remar te brinda una mano amiga. El ingreso es inmediato. Ingreso inmediato. Llámanos en La Paz, 705 31007. 231 2106. Cochabamba, 701 55127. 472 3038. Santa Cruz, 785 08272. 764 83237. Visítanos, www.remarbolivia.com. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. Las diferentes marcas de decodificador tienen accesos similares que varían entre uno y otro modelo. El deco que actualizaremos es de la marca Tub 4K modelo Wara. Con el control del decodificador, apretamos Menú y luego Instalación. Nos desplazamos hasta la lista de transpondedores. Apretamos OK con el control y luego podemos ver las frecuencias de todos los transpondedores que se usan en el satélite. Seleccionamos las cinco frecuencias con el botón OK. Apretamos el botón azul en nuestro control para explorar y buscar los canales. Nos aparece la ventana en la que es importante cambiar en el menú de tipo de canal a libres. Si no hacemos esto, nos aparecerán los canales de pago de Entel innecesariamente. Apretamos OK y empezará la búsqueda y actualización de canales y radios. Cuando acabe, confirmamos y guardamos los datos. Realizamos una búsqueda de los canales y veremos que están los canales que teníamos más los nuevos canales. Habríamos concluido con la actualización del decodificador. Si tienes aún canales sin señal, solo debes borrarlos desde menú, lo cual les enseñaremos en otro video. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. Las diferentes marcas de decodificador tienen accesos similares que varían entre uno y otro modelo. El deco que actualizaremos es de la marca Tub 4K modelo Wara. Con el control del decodificador, apretamos Menú y luego Instalación. Nos desplazamos hasta la lista de transpondedores. Apretamos OK con el control y luego podemos ver las frecuencias de todos los transpondedores que se usan en el satélite. Seleccionamos las cinco frecuencias con el botón OK. Apretamos el botón azul en nuestro control para explorar y buscar los canales. Nos aparece la ventana en la que es importante cambiar en el menú de tipo de canal a libres. Si no hacemos esto, nos aparecerán los canales de pago de Entel innecesariamente. Apretamos OK y empezará la búsqueda y actualización de canales y radios. Cuando acabe, confirmamos y guardamos los datos. Realizamos una búsqueda de los canales y veremos que están los canales que teníamos más los nuevos canales. Habríamos concluido con la actualización del decodificador. Si tienes aún canales sin señal, solo debes borrarlos desde menú, lo cual les enseñaremos en otro video. Pachas laq'arakiw sarawayxi, 11 de la mañana con 1 minuto. Ch'amañcht'irinakamp jank'akipun phuqt'añän, ukharu kullaka Alejandra Ceballos, jupamp aruskipt'xarakiñän ukhamaxa. Ukampis ch'amañcht'irinakasa siwa Banco Sol, Banco Sol, jutawayapxam qullqisit imasipxam ampi Banco Sol ukar apanawayapxam, yaqhipanakax janikiwa, y hasta Banco Sol uka hasta kawjankarakpacha, taqi chiqanak qhat'asipnanakasipikut. Qullqisit inas kun utanak imasasin, janiw lunthatanakas maymantasin q'al apsusuwayxapxaspan, ukhamax jumanakaxa jutawayapxam Banco Sol tuqir imasiri, ukat hasta jiltaskani qullqimaxsi. Maysa tuqit sapxaraktamwa, chiqasa, hasta inas jisk'a empresaniskut, jach'a empresario ukhamañna munt sasin, ukhamaxa jank'akipun ukar jalaniwayapxam, qullqisit mayt'apxam, ukat jiltaskani qullqix sasina amt'anipxaraktam, kullaka Juana. Ukhamaw, ya está, ya está, jank'akiw pacharankis jalaraki, jichhakuchi katuqt'añäni, kullakita Alejandra Ceballos, Munda, Utuksa tuqita purt'aniraki. Bienvenida, hermana Alejandra. Muchísimas gracias por el espacio. Buen día, hermana Juana, hermana Mari. Como siempre, para todas las personas interesadas en vender su vehículo o motocicleta y aún no sepan dónde hacerlo, Mundo Auto siempre trayendo beneficios, facilidades a la hora de vender su vehículo o motocicleta, ¿no? Nosotros compramos absolutamente todo tipo de vehículos en cualquier estado en el que se encuentre, ¿no? Puede estar volcado, siniestrado, chocado, tal vez o con deudas en el banco, nosotros lo compramos. Tampoco importa en realidad la marca, el modelo o el año, desde los modelos más antiguos, que pueden ser generalmente los de colección, hasta vehículos o motocicletas de último modelo, Mundo Autos te lo compra. La forma de la venta es muy, muy, muy sencillo en realidad. Bueno, les voy a dar un poquito de los pasos para todas las personas interesadas en vender su movilidad, que necesiten la platita ya nomás. Nosotros también les damos el dinero en efectivo o mediante transferencia bancaria de manera inmediata, ¿no? Los pasos a seguir son muy fáciles, solo tiene que acercarse o apersonarse hasta nuestras oficinas, tanto en la ciudad de El Alto como en la ciudad de La Paz, con su vehículo, ¿no? Una vez que usted esté con su vehículo, o nosotros también podemos ir hasta donde se encuentre su movilidad, ya sea en su domicilio, tanto en la ciudad de El Alto, La Paz o en provincia, sin ningún costo adicional esto. Nosotros podemos visitarlo o también, como ya lo mencionaba, puede ir hasta nuestras oficinas. Nuestros técnicos se encargan de realizar una evaluación para ver en qué estado se encuentra su movilidad. Terminada esta evaluación, le hacemos una oferta, ¿no? Y si usted está de acuerdo con esta oferta, en 10 minutitos nada más ya tendría su dinero en manos. O también, pensando en su seguridad, podemos realizar lo que es la transferencia bancaria o el depósito bancario. También en ese lapso de 10 minutos ya tendría su dinero en su cuenta, ¿no? Los requisitos para todas las personas que nos están viendo ahora y estén interesados en vender su vehículo, motocicleta, tal vez tienen ahí una movilidad que no utilicen o necesitan el dinero ya nomás, y a veces es la única solución el poder vender un bien nuestro, ¿no? En este caso, la movilidad, nosotros se lo compramos de manera inmediata. Los requisitos son sencillos, solo tiene que tener sus papeles legales al día. Necesita su RUAT, la póliza de importación, el FRB y la resolución de tránsito. Si usted ya tiene estos cuatro requisitos, está listo para podernos vender su movilidad al mejor precio. Es también muy bueno aclarar que toda oferta puede ser mejorada con nosotros, ¿no? Hay beneficios que te brinda Mundo Autos Bolivia porque queremos facilitarte todo este proceso de la venta de tu vehículo, ¿no? Entre uno de estos beneficios está el servicio de la grúa gratuita, por ejemplo. Si tú tienes tu vehículo o motocicleta en algún taller, no sabes cómo transportarlo, se encuentra en provincia, no sabes cómo traerlo hasta la ciudad o transportarlo, nosotros lo hacemos por ti con el servicio de grúa gratuito, sin ningún costo adicional. Esto es totalmente gratuito, ¿no? También contamos con el servicio del asesoramiento jurídico gratuito. También, si te falta algún documento o algún papel de tu movilidad, nosotros lo solucionamos por ti de manera gratuita y contamos con el servicio de poder visitarte hasta tu domicilio o hasta el lugar donde se encuentre tu vehículo, tanto en la ciudad de La Paz, El Alto o provincias. Esto no tiene ningún costo adicional. Nosotros vamos con nuestros técnicos y si tú tienes en ese momento los requisitos que hace rato lo mencionaba, en ese momento también te compramos la movilidad, ¿no? Es importante también para todas las personas que sepan que si tú tienes alguna deuda en el banco o tu vehículo se encuentra empeñado, hipotecado, nosotros nos encargamos de pagar tu deuda por ti para que de esta manera puedas recoger tu movilidad y además te pagamos el saldo correspondiente, ¿no? Siempre Mundo Autos pensando en todas las facilidades y también para facilitar en realidad toda la vida y este proceso que es la venta del auto de la persona interesada en venderlo. Bueno, reiteremos la dirección, el teléfono, Alejandra. Claro que sí, para todas las personas interesadas en poder visitarnos, tal vez adquirir un poco más de información, pueden visitarnos en nuestra oficina central. Estamos ubicados en la avenida Antofagasta, esquina Avenida Panorámica número 500. Esto queda frente al teleférico amarillo de Ciudad Satélite, una zona muy estratégica, muy, muy fácil de llegar. Y para todas las personas de la ciudad de La Paz, también nos encontramos en la zona de Miraflores, en la avenida Simón Bolívar número 1949, a pasitos nada más del estadio Hernando Siles. Ambas sucursales muy, muy fácil de llegar, muy céntricas, de muy fácil acceso, ¿no? Y también para todas las personas que quieran agendar, que no tengan tiempo para ir hasta nuestras oficinas, quieran agendar una cita para nosotros poder visitarlos, pueden contactarse con nosotros al número 740 55 714 para la ciudad de El Alto, lo vuelvo a reiterar, 740 55 714, y para la ciudad de La Paz también estamos con el 640 36 005, o pueden directamente también contactarse con nosotros mediante Facebook, estamos como Mundo Autos Bolivia en Facebook y también en TikTok como Mundo Autos Bolivia. Nosotros siempre vamos a estar dispuestos y con toda la amabilidad para poder responder todas sus consultas, todas las dudas que tengan a la hora de vender su vehículo o motocicleta. Ukhamat yasta kullakita Alejandra, jupaxa Mundo Auto uksatarakiw, yasta kunayman autonaka alt'asipkta sasinwa qhanañcht'axaparakta. Hermana Alejandra, están comprando movilidades, pesados, livianos, todo, motocicletas, todo, ¿no? Exactamente, desde maquinaria pesada, liviana, tractocamiones, maquinaria de agricultura, tal vez, o cuadratracks, nosotros lo compramos. No solo compramos automóviles, ¿no? También compramos motocicletas. Entonces, todas las personas que tengan su motito ahí o su vehículo que no lo utilicen o quieran venderlo, nosotros somos la mejor opción. Las personas siempre vuelven, ¿no? A veces van a visitar otras empresas, pero al final siempre vuelven a Mundo Autos porque toda oferta con nosotros es mejorada. Así que, si solo quiere ir a consultar, nosotros siempre con toda la disposición y la amabilidad posible vamos a poder responder a todas sus consultas, ¿no? Vuelvo a reiterar los contactos para que todos ustedes puedan escribirnos o mandarnos un mensaje o llamarnos. Nosotros vamos a estar dispuestos siempre. Es el 740 55 714 o el 640 36 005. También contactarnos mediante Facebook. Estamos como Mundo Autos Bolivia. Ustedes comentan alguna publicación o nos mandan un mensaje por Messenger y nosotros siempre vamos a estar atentos. Nuestros horarios de atención en oficina son de lunes a viernes de 8:30 a 6 de la tarde y los días sábados de 8:30 a 1 de la tarde, pero siempre estamos conectados a lo que es WhatsApp, así que ustedes pueden mandarnos fotitos incluso de su vehículo y nosotros vamos a poder guiarlos un poco en ese proceso. Tal vez ya concluyendo, Alejandra, ya sabemos que también tienes que visitar a otros medios. Bueno, pues Mundo Auto está trabajando, pues, sin parar, ¿no? Así es. Alejandra, reiteremos los requisitos, si por ahí tengo una movilidad allá en la provincia, ustedes llegan hasta allá. Claro que sí. Bueno, reiterar una vez más la invitación para todas las personas que quieran vender su vehículo y motocicleta. No saben dónde hacerlo aún. Mundo Autos Bolivia es su mejor opción. Los requisitos son muy fáciles, solo tiene que tener su RUAT, la póliza de importación, el FRB y la resolución de tránsito, y los pasos a seguir también son muy, muy fáciles. Usted ya tiene estos cuatro requisitos, se pasa por nuestras oficinas o nosotros vamos a visitarlo hasta donde se encuentre, ya sea en provincia, en la ciudad de La Paz o en la ciudad de El Alto, nosotros vamos hasta ahí. Nuestros técnicos se encargan de realizar una evaluación a todo su vehículo para ver en qué estado se encuentra. Terminada esta evaluación, nosotros le hacemos una oferta y si usted está de acuerdo con la oferta, en 10 minutitos nada más ya tendría su dinero en manos. Muy bien, Alejandra, gracias. Y bueno, estaremos de retorno el próximo martes también. Así es. A seguir trabajando entonces. Hasta otra oportunidad, Alejandra. Muchísimas gracias por el espacio y ya el día martes con más novedades de la mano de Mundo Autos Bolivia. Gracias. Walik sawañäni Alejandra Ceballos, jupampi ukhamata aruskipt'awaytana, kullakitaxa, niya ukhamaxa sarant'awayani, yaqha tuqinakar jupax jalawayañaparakiw sipi, jan pachaniki ukhamax sarnaqt'araki, para jallallt'awarakiñäni. Kuñkamax kullaka Juana, yasta pachas laqarakiw aksan sarawayxatan, t'ijtamp jaltamp, ukat ch'amacht'irinakampis phuqt'awayxtan ukham. Jichhaxa qillqant'anipxarakiwa, anqa markanakatsa imt'anipx, ist'anipxarak, ukhama jupanakar arunt'añän kullakita Eugenia Guarachi, jupar arunt'añän jupax Italia, Milano uksa tuqinwa imt'aniskarakistu kullakita, jallallt'atätaw, un saludo, hermanita, sañäni, jupax siwa, buenas tardes, jupanakax khaysan jayp'unxapxatpay jupanakaxampi. Ukhamaxa, hermana Mari, hermana Juana, saludos desde Italia, Milán. Sasin jupax qillqant'aniraki, ukhamax kullakita Eugenia Guarachi, ukat Brasil markat jilata Modesto Quispe Laura, jupas ukhamaraki. Jall ukhamaw jupanakax aka Radio San Gabriel Aymara AM, ukaruw jupanakax qillqant'anipxarakix. Jichha Radio San Gabriel Bolivia uksanxa qillqant'anipxarakipachawa kullakita Juana, jupanakarus arunt'añaraki wakisi. Ukhamaw kullaka Mari, yasta thiyapataru arunt'askaraktana, khitinakatix uñt'anipxstu aka Facebook uka taypita, jupanakar arunt'añäni, jichhasti arunt'arakiñäniwa, Enorque Ito juparu, hola a todos, mi nombre es Vázquez Campos René, soy de El Salvador, nacido en 23 de agosto, sasina. Ukhamatwa yasta qillqant'anipxi, llanqanakxa ullarxaraktan kullaka Mari. Ukhamatwa yasta aksanxa, yasta ukhama qillqantatanaka vistani, ukanakawa qhansiataskaraki kullaka Mari. Hasta Salvador markanakats qillqantanipxatana, uka walik sapiniw ukaxa, hasta jupanakaxa aka llika tuqix taqi chiqay purxtan Juanita, ni mä qawqha chiqanqaktantix ampi, ukat anqa markanakas, ay, uka Bolivia markan ukhama ch'utuqun asxatatarakis mamanakax qunupxirïtanaxa, sispachaw kullaka Juana, ukat hasta kuna uskt'ata mantapachat ukax, sas, yaqha markanakan ukham nusphanippachax, ukat jiwasasa, aka Facebook mantas yaqha tuqinakan ukhamaraki. A ver, akanxa Radio San Gabriel Bolivia, ukan qillqant'ataw Betty Ramos, jupaw qillqt'anitana, saludos para las hermanas, les mando abrazos, siwa, hasta ch'aqhu mantanak apayanistu, Juanita. Katuqasita. Ukhamarak sañan, ¿no? Ukatxa Eugenia Guarachi, jupaw ukar qillqant'anataynawa, muy buenas tardes, sasin jupax jayp'unkapxiwa. Desde Italia, Milán, si ukhamaxa, hermana Mari, Juana, y saludar todos los hermanos que componen nuestro querido Radio San Gabriel. Sí, un abrazo enorme a la distancia, Eugenia Guarachi Quiñones, muchas felicidades por el programa, ¿no? A ti también, hermana Eugenia, muchas gracias por sintonizarnos, por seguirnos día tras día. Gracias, sañäni. Guillermo Mamani, Mauricia Mamani, juparus arunt'arakiñäni, jall ukhamat jupanakax walipuni qillqant'anipxarakix ukhamax. Jallallakipan sañäni ukhamaxa. Ukatxa jiwasaxa jichhür qamart'awaytan kunuruxarak martes atururux ampi, ukat yaqhip chiqanakan yast qhatunakarus sarawayapch ukhamapcha Juanita, ukat uka qhatunakan kun salt'asinipxañaxa wakisix muxsa achunak, ch'uxña achunak, ukhamax yasta althapt'asinipxi qhipanaka yast, semanpachat mä martes atururuki sarxañän alasir, sasin. Yaqhipanakax janirakïchi, jall ukhamay sarnaqasitaxa. Chamak'anak yatiwanaks uñakipt'awakiraksnan Juanita, kunas kamachaskpacha ukat jinaki yatiyaws uñjtantix ukat. Niyas payir t'aqa yatiyawinakan uñakipt'xarakiñänixa. Ukhamay kullaka Mari, yasta yatiyawinakaxa wali utjant'arakixa, ukat yasta jiwasaxa ust'awinakampikiw sarant'araktana, ukat jaman inas ullart'karakstanti. Ukhamax ullart'añax wakisaspawa, yasta reportan tres bloqueos en Santa Cruz, en Cochabamba y Potosí, sasin qillqant'atax utjaraki. Cuando faltan 4 días para el anuncio paro indefinido de los cívicos, tres conflictos siguen activos en Valle El Alto, en Cochabamba, se instaló ayer un bloqueo en vía Antiguas a Santa Cruz, sasina. Munata markachirinaka, yasta kimsa departamentos uksa tuqinakanwa thakhi jark'antawimp sarant'apxi, Santa Cruz, Cochabamba, Potosí uksa markanakana. Ukatxa yasta Santa Cruz markapuniw yasta amt'apxaraki mä paro indefinido ukampiw sarant'añäni sasina. Yasta ukatakixa ñawa wakist'asxapxaraki sixaya, ukhamatxa ñaw sarant'asipkiw thakhi jark'antawinakampi Valle El Alto, Cochabamba uksa tuqina. Wasurutwa qallantxapxatayna, kawknirti mirq'itjaki purt'kana Santa Cruz markaru. Uksa tuqinwa yasta jark'ant'ataxi, sasinwa yasta qillqant'äwinakansa utjaraki. Ukat sisiwa, ya, Santa Cruz contra el intento gobernación de instalar un botadero de basura esa región en Potosí, los mineros de Antacaba y cumplieron sus octavos días de bloqueo. Ukhamatwa Potosí markansa yasta thakhi jark'antäwinakampi ñaw sarantxaraki 8 urunaka. Yasta walipuni thakhi jark'antäwinakampi sarantxapxi, kullaka Mari, kamachkañäni, ukatxa sapxarakiw aksan markachirinakaxa. Yasta aka thakhi jark'antäwixa sartaniniw siw Santa Cruz markata, 2019 irjamas puriksna, ukatxa alant'asxañaspaw sasinwa, yasta markachirinakasa sapxarakwa, yasta abarrotero aksankirinakas imantañanakampis ñaw qallantapxaraksa, arroz, azúcar, fideo, ukanas ñaw imantxapxarak, sasinsa qhanañcht'apxaraksa, uksanakas yatxataskarakiñäni, ukhamaw thakhi jark'antäwinakaxa utjakipuniw, kullaka Mari. Jall ukampis khaysa Santa Cruz markanwa walipuni wakichasipxaraki, ukañkamaxa sapxiw ukhamaxa, cívicos pedirán veedores durante el paro a los, ukhamax, organismos internacionales. Khitinakas cívicos Santa Cruz markankirinakaxa sapxiwa nanakax mayipxäwa, yasta anqa markanakan utjchixay organismos tantacht'atanakwa, jupanakax uñch'ukirinak khithanipxaspan Bolivia markaru, yasta ukwa nanaka mayañ amtapta sasin jupanaka arsusipki. Ukatsti policía palla pallanaka kamsaskisa, hay un plan para garantizar, siwa, derechos y evitar enfrentamientos en paro de Santa Cruz, sasin. Ukhamax jupanaka sapxiw nanakaxchaxa uka urunakax janiw ukhamak uñch'ukipkarakit, inas inas kuna ch'axthaptäwinakas utjakispapï, yaqhipanaka uka paro suyt'äwimp sarantañ munapta sapxaspa, yaqhipanakax janiw sapxarakispa ukhamäspa, ukat nanakax mä plan wakt'ayapxäwa, yasta ukarjama yaqt'äwi utjarakini, purapat markachirinakasa yaqt'asipxan sasinwa, kullaka Juana, sapxaraki. Ukhamaw, kullaka Mari, jark'antäwinaka utjaraki, jichhasti. Paro indefinido es rechazado por alcalde cruceño, sasinsa qillqant'äwix utjakirakiwa. Ukhamatxa alcalde de Santa Cruz, Yone Fernández, jupaxa siwa nanakax janiw aka paro ukaru jaysapkati, nanakat unxapxäwa, sasinwa amt'araki, ukhamatxa aka paro indefinido ukax qallant'aniwa chika arumata 00 horas ukhamäkani, sábado 22 urunaka saraxkani octubre phaxsitwa, yasta thakhi jark'antäwinakamp sarant'apxä, sasin amt'äwi utjaraki, ukax janikiw nayra sarantkaspati, ukaxa janiw walt'ayapkitaniti markachirinakaru, siwa kawknirinakatixa uywampi qamasipki ukanakaru, yasta qullqisitut jichhaw k'achat k'achat mistusktan, ukat yasta akhama jark'antäwinakamp utjxan ukasti, janikiw ukatxa aynacht'atakisnaw, sasinwa yasta alcalde de Santa Cruz, Yone Fernández, jupasa qhanañcht'araki, ukhamatxa yasta akaxa paro indefinido ukxa p'iqincht'askiwa gobernador de Santa Cruz, Luis Fernando Camacho, ukakipkaraki Comité Pro Santa Cruz uksankirinakampi ch'amacht'asipki, ukhamata sarant'xaña sábado arumata, chika arumata 00 horas, ukhatawa thakhi jark'antäwinakamp sarant'apxä sasina, ukhamatxa yasta yatkañäni munata markachirinaka, yasta gobernador de Santa Cruz uksankiri wal p'iqincht'aski, ukat alcaldepaxa janiw ukax walïkiti, janipuni askis akch'as walïkiti, kamisapunir ukham thakhi jark'antäwinakamp sarantxan ukasti, janiw nanakar walt'ayapkitaniti, sasinaka jupanakasa arst'apxaraki. Jall ukhamakiw markachirinaka, kamachañänisa, ukham suyt'äwinakam niyaw sasipkän jupanakasa, Santa Cruz markan janiw taqini nanakax wali qamir jaqïpkarakti sipï, ukat qullqisitunakas sapürukiw, ukhamuxsa heladonaksa alxt'asiptan, ukhamuxsa humitanaksa, inas misk'inaksa alxt'asipta, jupanakax t'aqhisipxäw sasin. Kamachkarakiñän, ukhamakiw chayna chay askichäwinaka utjkaspa, jupanakax janiw munkitix, kullaka Juana. Janiw ukax suyt'ayatäpan censo 2023 thuqasiñapaw sapxi. Ukhamaw utjawaykaraki. Jichhasti yaqha yatiyäwi utjarakiwa trabajadores de SEDES, kuna SEDES, Servicio Departamental de Salud, La Paz, van a la huelga general, siw yasta, jupanakax mayïwinakaw utji, janiw mayïwinakarjama ist'äwinakaw utjawaykiti, jichhax irnaqirinakjama nanakaxa suyt'äwinakaru sarantawayxapxäx sapxi, kullaka Juana. Yaqhäxarakiw, jichha kamachañänis ukhama jupanakax. Kunatarakis suyt'äwimpipinïxpachas, jikirañas kunasa, sä ukanakas utjaraki, Juanita. Ukapï, kullaka Mari, pasir urunakan sasaskäntan, ¿no? Yasta kunas qhurumpi sartasktana, kayumpi, ukhakipunira sist'xsux jilïr irpirinakasa, sumat, sumat, janikirak sist'askitixa, sasin. Ukatay taqinis qhurumpiki sartxtan, jichha ukham qhurum sartapsinsti, jiwaspachay usuchjasxaraktan, ukay jan walïkitixa. Kuna qalanakamp saqutatasxtan, p'iqinak sich'jasxtan, ukham yasta, kun wilanak sapaqasxapxi, ukhamay. Ukaw jan walïkiti, munata markachirinaka, wali askispawa, aka urunaka aruskipt'añ jiwaskama, ¿no? Ukat yasta aruskipt'awsin sumar pursna, ukhamata yasta jan akham unxtasiwinakampi sarantañataki. Taqi chiqan yasta unxtasiwikiw, yasta utjaski qhurum sartasiñakiwa, munata markachirinaka. Provinciata jutapki jupanakas, yasta thak munapxi qhurumpikiraki, ukhakiraki ist'atapxi, ukat yasta taqis qhurum sartaxsan, ukhaki ist'an, ukat jilïr irpirinakar saraksna, yasta jumanaka sumata aruskipt'apxam, sumat ruwasiptam, ukhay aruskipt'añanix. Qhuruk ukhakirakis kunanaksa jumanaka askichaptaxa, ukax janikiw askixiti, sasinsa ukham sarwt'arakiñan jilïr irpirinakarusa. Chiqas ukhama markachirinaka, aksa tuqin yatisiskarak, aru k'amitiwnakxa aka chika ururuy yatxat'askarakiñäni, niyarakiw aka Chukiyawu markatsa, El Alto markatsa yatiyawinakas utji, kullakitas periodistas jupanakas niya uksak sartasipxarak, jupanakas yatiyaniskarakistani, Juanita. Ukhamaniw, yasta walja kullakitanakawa calle tuqinki, ukatxa jupanakas yatiyasinkaraktaniw, ukatxa askirakispa, jawsant'anipxaspa, ¿no? Akhamakiw anchhitax, sas vivo en directo, ukham ist'anipxaspa, ukas walirakispä, ukat yasta, awisax pachak jan utjarakiti yasta, conferencia de Tinkulankat ijunaqasktasna. Conferencia de prensa ukanak q'al pachpa pacharukixa chukawinakasta. Pachpa pacharu chukawinakas utjaraki. Yasta ukar mayar mayar jalaskañax kullaka Marta. Waruqañaski ukhamani, jasakarakit kullaka jilanakwa irnaqawixa, yasta uksak salanaqta, yasta may uñjatasta, yasta kun wakichäwinakas qhiparxatana, ukhamax, yasta ukha qarita, yasta nipini kun samart'añ uk ch'akis, jani jasakarakit ukhama jupanakarus arunt'arakiñäni. Corresponsales kullaka jilanakasti, jani chhaqasipxatat jawsant'anikiñäni, miramp sum sañäni jupanakax, hasta yatiyanisipkaraki willjta wakichäwirus, arum tuqirus, ukham yatiyanipxakïta aka revista ukarus inas utjchini yatiyäwinakasa, yatiyanisipkäta WhatsApp tuqi jilpachax wakisicha, suyunakan yaqhip chiqanakan jani mistxarakiw niyas utjarakiw, pero yaqhip chiqawjanakanxa, janikipuniw ukat teléfono ukäkipuniw ukat qullqi ukat sarxaraki kullaka Juana. Chaka WhatsApp tuqix muk'it alaqt'astan uka megas ukanaka walikirakiw. Nayra maranakan aka mega alaqatat yasta ukham, yaqhipacha armasxtanay, yasta ukhakama pist'xay ukat yasta q'al crédito jakhuntasxapxiraki kullaka Juana, cha ukhamäkit suyt'ayapxarakitana irpirinaka. Ukax walaskiw kullaka Mari, ¿no? Yasta aka urunakaxa WhatsApp ukaxa. Janiy mä horatakpa horatayk alaxtan ukasti 24 horas, ukhataki alt'astan, ukat yasta. Ukanxa yasta audionaksa apaytana, ukatxa jiwasa masinakasamis parlasktan, janiy ratuki créditjamax tukuskitix, ukatxa, uka walaski munata markachirinak, ukat kunasatix videonaksa uñjaraktan, uka ratukiraki maq'antxaraki mega ukxa, ukatxa. Ukhamatxa jilata corresponsales, yuspagart'ataptaw, jumanakaw yasta yatiyäwinakxa apayanipxarakista provincia tuqinakatpacha. Anchhita jallu purxat'askiw, janikiw, akhamakiskiw provincia Los Andes uksan, sas llaqipa provincia Omasuyos uksan, ukhamakirakiw, sas ukat jilata Pedro, jupas walipuni jawsant'anikiri provincia Ingavi uksa tuqita, awispacha Alto pata markat jawsant'anirakiri, ukhama jilata Pedro Mayta, jumarusa yasta arunt'atarakïta, yasta taqiniru arunt'araktan jilata corresponsales. Kullakanakarusti arunt'arakiñäni. Cha kullakanak jichhakam janiw maynis apoyankiti. Kamach'aptastaya. Kullakitanaka ikirpachinchut wayt'añarakiws. Delia Martínez, jupar arunt'añäni, kawkhankastas tawaqita, yasta jupa, yasta ukhama jupar arunt'añäni, ukatxa Matilde, kullakitax sector Lago, yasta challna q'ipinawaya, sasin kullakitar arunt'añäni ukaruxa. Ricardo Ramos, qarwa chichupa q'ipinirix ampa, juparus arunt'añäni, yaqhipacha ukham usunaqañanakas utjarakchispa, jan pachanïchispa, ukham jupanakar arunt'añäni, ukhamat ukatxa kullakita Ernestina Jallasi, jupas ukham, hasta jan pachanikiraki sarnaqasipx jupanaka, warmik warmix jan pachanikïtan kullaka Juana, ukat jupanakaru jallallt'añäni, ukat kun pacha utjan uka jupanaka jalawayapxan, ukat yatiyaniskarakistani ukhama suyt'akiñäni, paciencia chuymampi jupanakarus arunt'arakiñäni. Ukatxa Flora, kullakita Flora, khaysa Caranavi, capital cafetalero, sasin yatiyanir chichaqasawayxi Floritax, ukat juparus arunt'arakiñäni. Ukatxa kullaka, ukhamaxa Casilda, jupar arunt'añäni Gladys Tinta, kullakita Gladys, kawkhans kachanaqasisk, juparus arunt'añäni ukhamax. Pachakixi kullaka Juana, sarawayxañän kun ukhamaxi hasta quq quqt'asinxañän Juanita. Manq'ati hasta aysxsnani walikaspat ukat inal mamani apankatatan qharur apasiniñän inal mam ukat uk akhulliskañän aksa tuqin ukhama. Ukat akxarunakan hasta jilata José, jilata Roger, si ukhama. K'ispiñpi luranipxatax, si ukhama. Jupanaka kunja phayanirakchin ukat abrina chay. Queso apanipxanix, ¿no? Queso atinipxan jupanaka. Waka ch'awaqanipxanix ukhama. Vaca lechera uka utjapxit sikiwa. Ukhama, si, ukat yatkarakiñäni qhana puriyanipxan machax kioscon achinis. P'iqi ukch'a. P'iqi ukch'a. Sapa maynitay. Aka ch'utuqu sakchis ukch'asa uksaspa jach'a. Kusa maq'ansna, ¿no? Ukhamaw. Walikiwa, sarantawayxañäni kullakanaka jilanaka, jallallt'awayañän khitinakas qillqt'anawayapxista WhatsApp, aka Facebook tuqi, Radio San Gabriel Aymara AM, ukatxa San Gabriel Bolivia uksa tuqis. Ukat radio tuqis ist'anawapxarakis, sarantawayxañän Juanita. Sarantxañän kullaka Mari, jilata Chhasa, jupaw jalant'anxarakin pelota sirt'ata, ukhamayasta. Sarxapxam, ni sarxapxam, pelota utjatsit, iskabolak apnaq. Canica, chhaqayxatapay, kamachiya. Umas aka ukhar irawaychas. Gal machantanitapax jupax. Sarawayxañän jilata Felipe, juparus jallallt'awarakiñän. Jikisiñkamay kullakanaka jilanaka.